places all bedecked with marble and precious jewels, and gold and silver, and they even brought the Sudharma, the administrative parliament building of the heavenly planets of Indralok. They brought it down to be the capital of Dwarika. And after everything was beautifully constructed, and all the 33 crores demigods all made contributions or gifts to make Dwarika beautiful, while all the inhabitant citizens of Mathura were sleeping, by the Yogamaya potency of Krishna, transported everyone to Dwarika. So when they woke up in the morning, they were living in this beautiful city in the middle of the ocean. ବୁଝେଇ ଦିଅ। ଅଫିସିଆଲ ପୁରା ବୁଝେଇ ଦିଅ, ଅର୍ଥଟା କହିଦିଅ। ଆଜ୍ଞା ବ୍ରୋ। ତ ଯେତେବେଳେ ଦ୍ୱାରିକା ଉପରେ ଦି ପଟ ସାଇଡ୍ ଆଟାକ୍ କରୁଥିଲେ, ଗୋଟେ ପଟ ସାଇଡ୍ ରୁ ଜରାସନ୍ଧ, ଗୋଟେ ପଟ ସାଇଡ୍ ରୁ କାଲ୍ୟବାନ, ତ କୃଷ୍ଣ ବିଶ୍ୱକର୍ମାଙ୍କୁ ଯିଏ ବି ହଉଛନ୍ତି ଦେବତା ମାନଙ୍କର ଆର୍କିଟେକ୍ଟ, ତ ତାଙ୍କୁ ଡକେଇଛନ୍ତି ଆଉ ତାଙ୍କୁ କହିଛନ୍ତି ସମୁଦ୍ର ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ସହର ନିର୍ମାଣ କରିବା ପାଇଁ। ତ ସେ ସହରର ଯୋଉ ବାଉଣ୍ଡରୀ ୱାଲ୍ ଥିଲା, ଯୋଉ ତାର ଚାରିପଟେ ଯୋଉ ପେରିମିଟର ଥିଲା, ସେଟା 96 ମାଇଲ୍ସ। ଆଉ ବିଶ୍ୱକର୍ମା ଏତେ ସୁନ୍ଦର ପ୍ୟାଲେସ ତିଆରି କଲେ ଯୋଉଟା କେହି ଆଜି ଯାଏଁ ଦେଖି ନଥିଲେ। ବହୁତ ବଡ ବଡ ହାଇୱେ ଲେନ୍ସ ଥିଲା, ଯୋଉଥିରେ କି ପାରିଜାତ ଭଳିଆ ଫୁଲ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟ କରାହଉଥିଲା। ପାରିଜାତ ଇଜ ଅ ଭେରି ବାସ୍ନା ଫୁଲ, ତ ବହୁତ ତାର ସୁଗନ୍ଧ ବହୁତ ଭଲ ତାର। ତ ସେଇ ଫୁଲଟା ସେଇ ହାଇୱେଜ ରେ ଟ୍ରାନ୍ସପୋର୍ଟ କରାହଉଥିଲା। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ସବୁ ପ୍ୟାଲେସ ତିଆରି କରାଯାଇଥିଲା ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ। ଆଉ ସମସ୍ତେ ମାନେ ଯୋଉମାନେ ବି ସବୁ ନର୍ମାଲ ଘରେ ରହୁଥିଲେ, ତାଙ୍କ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ୟାଲେସ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଆଲଟ୍ କରାଯାଇଥିଲା। ଆଉ ସେ ପ୍ୟାଲେସ ଗୁଡା ସବୁ ଗୋଲ୍ଡ, ସିଲଭର ଆଉ ବହୁତ ସବୁ ପ୍ରେସିୟସ୍ ଯୋଉ ଅର୍ଣ୍ଣାମେଣ୍ଟ ସେ ତିଆରି କରାଯାଇଥିଲା। ଆଉ ଦେବତା ମାନଙ୍କର ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ପାର୍ଲିମେଣ୍ଟ ଯୋଉଟାକୁ ସୁଧର୍ମ କୁହନ୍ତି, ସେଟାକୁ ବି ଆଣିକି ଇନ୍ଦ୍ରଲୋକରୁ ଅଣାଯାଇଥିଲା ଦ୍ୱାରିକାକୁ। ଆଉ ସେଇଟା ହେଲା ଦ୍ୱାରିକାର କ୍ୟାପିଟାଲ। ସୁଧର୍ମ ଯୋଉଟା ଆଡମିନିଷ୍ଟ୍ରେଟିଭ ପ୍ୟାଲେସ ଥିଲା ଦେବତା ମାନଙ୍କର, ସେଇଟା ଦ୍ୱାରିକାର ବି କ୍ୟାପିଟାଲ ସିଟି ହେଲା। ଆଉ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଯେତେବେଳେ ନିର୍ମାଣ ସରିଗଲା, 33 କୋଟି ଦେବାଦେବୀ କିଛି ନା କିଛି ଗିଫ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଦ୍ୱାରିକାକୁ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର କରିବା ପାଇଁ। ତ ଯେତେବେଳେ ଏତେ ସବୁ କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଚାଲିଛି, ୟା ବିଷୟରେ କିଛି ଜାଣିନାହାନ୍ତି ଦ୍ୱାରିକାର ଯୋଉ ବାସୀ ମାନେ ଅଛନ୍ତି। ସେମାନେ ଭଗବାନ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣଙ୍କର ଯୋଗମୟ ପୋଟେନ୍ସି, ଯୋଉଟା କି ସୁଭଦ୍ରା ମା ତାଙ୍କୁ ଶୁଆଇ ଦେଇଥିଲେ। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେ ନେକ୍ସଟ ଡେ ସକାଳୁ ଉଠନ୍ତି, ସେ ନିଜକୁ ସମୁଦ୍ର ମଧ୍ୟରେ ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଜାଗାରେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉଛନ୍ତି। ଆଉ ଜଣ ପଢ। ଆଉ କିଏ ଅଛ ପଢ। पुलकित प्रभु पढ़ुन। Yes, please, yes, please. पढ़ पढ़ समस्त को Oh, पढ़िया पे हबो। Krishna was confident that this was a very fortified fort protected by the ocean itself, and he could attempt to dealing with these demons. So when Kalya one approached Krishna, he just walked right by him, and Krishna just walked very fast, and he was threatening, "You coward! Why don't you stand and fight?" Krishna kept walking, and he walked into a cave, and Kalyavan was thinking what type of nonsense coward he is, and now hiding in a cave. When he entered the cave, he saw a body sleeping on the ground. He thought him to be Krishna. What an insult! I challenged him to fight, and he went to sleep. So very hardly he kicked his body, but he was not Krishna, but a great king named Muchukunda, who immediately arose and looked at Kalyavan with great anger, and from his eyes he burned Kalyavan. From his eyes he burned Kalyavan into ashes. The Muchukunda told Krishna that he was not Krishna but a great king of the name Muchukunda, who immediately arose and looked at Kalyavan with great anger. And from his eyes
from his eyes, he burnt Kalyavan into ashes. The Muchukunda told Krishna that he was a king who defended the demigods from many long years against the demons until Kartikeya, the son of Shiva, was born. At that time, they told me that they do not require you anymore. We will give you any benediction for your seva. He said, the only benediction I wanted was to sleep. I haven't slept for years, and he was feared that if any problem would take place, Indra and the demigods will wake him up. So he said that I want a benediction that if anyone who wakes me, I will burn into ashes with my eyes. Krishna was so clever, but Muchkunda was his devotee, and Krishna wanted to wake him to send him back to Godhead. But if he woke him, then Muchkunda would look at him, and if he did not burn into ashes, then it would have made the demigods die. And if he would have burned to ashes, then it is not possible that he is Krishna. So he had to have somebody else to wake him up. Somebody was to be burned into ashes. Who's ओके next पढ़िए? कोई बुझे दियो मुझे आता लाइन नहीं बाय लाइन न कहले भी तमे कहि परियो स्टोरीटा कोन होला है। तो এই পার্টে लाइन बाय प्रजी लाइन सेटा बुझ परियो वगैरह तो कृष्णा पूरा कॉन्फिडेंट थे कि फोर्टा कॉर्पोरेट माने ये जैसे प्रोटेक्ट अच्छी ओशन रू प्रोटेक्टेड अच्छी ओशन रू एंड तापरे से जो डेमन्स का सहित माने से डील करी पारे बोली काल्यावन जिते कृष्णा को अप्रोच कले से कृष्णा को पाखरे चली चली गले तो कृष्णा जल्दी जल्दी चलुले काल्यावन डर थे थ्रेटेन करते कि कहीं तमे ठिया कि लड़ुना मत कहीं दौड़ुच तापरे कृष्णा चलुले चलुचे से गोटे केव रे पशिगले गोटे गुफा रे पशिगले काल्यावन भावुली कि केमतिया ये ଏବେ ମାନେ ମତେ फाइट करूनी चली जाऊँ दौड़ी जाऊँ और ଏବେ केव भितर लुचिया को पड़ेगा तापरे जेतेले से केव भितर पशिले से देखिले गोटे बॉडी पड़ी से ग्राउंड कालियावन देखिले गोटे कि जने सोईचंती जमीन उपरे तापरे से भाबिले ये कृष्ण अछंती से तो जान नथिली कृष्ण नहीं बोली बट से भाबिले कृष्ण तो ये कालियावन से चैलेंज कले फाइट भाई और से जो हाँ से चैलेंज कले और से पड़ेले तापरे से एते जोर से बॉडी को किक कले कि तापरे किक कला परे से जानी ये कृष्ण नुहे बट एक जने किंग जने राजा अछंती मुचकुंद नाम रे जे संगे संगे उठी गले और काल्यावन को एते रागरे देखिले कि नेत्र से माने देखिला परे जेतेले मुचकुंद राजा देखिले काल्यावन को तो काल्यावन पूरा ये जाइतले एशेस माने राख राख रे ये जाइतले तापरे मुचकुंदा कृष्णा जो राजा मुचकुंदा कृष्णा को कहले कि जने राजा थे ये डेमिगॉड्स को डिफेंड करते बहुत वर्ष पूर्व फ्रॉम द डेमन्स अंटिल कार्तिकेय एंड द सन ऑफ शिवा वाज born माने से जो कार्तिकेय शिवजी पुत्र जिते जाए जन्म है नथिले
तेबे जाए जो मुचकुंद राजा से तांको डिफेंड करूथिले डेमिगोड्स को और से टाइम रे हाँ जेतेबेले से कार्तिकेय जो थिले शिवजींकर पुत्र जन्म हेले तापरे समस्ते कहले कि ए मुचकुंद राजाकर दरकार नहीं और और जे हाँ से पचारे तुमको कौन दरकार ये सेवा जो तुम कल तुमको कौन ये दरकार बेनिफिट दरकार तो मुस्कुंद राजा कहले मु सोया को चाहूची बहुत वर्ष हो गलानी मु सोईनी आउ से बस डर के कि आउ किसी प्रॉब्लम हाँ से डरी जाइए कि आउ किसी प्रॉब्लम है जब से ଶୋଇ ନଥିଲେ ତ ଯଦି କିଛି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ହେଲା ଇନ୍ଦ୍ରଦେବ ନହେଲେ ଆଉ କିଏ ଡେମିଗଡ୍ ତାଙ୍କୁ ଉଠେଇ ଦଉଥିଲେ ତ ସେ ଚାହୁଁଥିଲେ କି ହଁ ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସେ ଏମିତିଆ ଗୋଟେ ମାଗିଥିଲେ କି ଯିଏ ତାଙ୍କୁ ଉଠେଇବ ନିଦରୁ ସେ ରାଖ ମାନେ ଆଶେସ୍ ରେ ପରିବର୍ତ୍ତିତ ହେଇଯିବ ମାନେ ସେ ଆଶେସ୍ ରେ ହେଇଯିବ ତାପରେ कृष्णाଙ୍କର ଭକ୍ତ ଥିଲେ ଇଏ ମୁଚକୁंद राजा ଆଉ कृष्ण चाहूଥିଲେ कि ये उठला ପରେ बैक टू गॉड यानी कि भगवत नाम पढ़ाନ୍ତୁ बट जदि कृष्ण तांको उठेले तो कृष्ण जदि उठेले मुचकुंद राजा को तो कृष्ण एसेस रे ये हेबेनी काहे से होचनी भगवान ଆଉ ସେ ଏଟା ଡେମିଗଡ୍ସ ମାନେ ଏରା ସବୁ ମିଛ ହେଇଯିବ ତାପରେ ଆଉ जदी से कृष्ण जो अच्छा सेठी से जदी एसेस रे ये गले ताले से कृष्ण नुहंती तो से तांको आउ की दरकार थिले कि निद्रो हे गले कृष्ण सॉरी प्रोजनी ठीक है ठीक है बहुत बढ़िया कहला ମୁଁ ଭାବୁଛି ତମର ହିନ୍ଦୀରେ କମ୍ଫର୍ଟେବଲ ନାହିଁ ଓଡ଼ିଆ କହିପାରୁନାହାନ୍ତି ଭଲସେ ହଁ। ରାଜା ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ମାନେ ବହୁତ ପାୱାରଫୁଲ କିଙ୍ଗ ଥିଲେ ଯିଏ କି ତାଙ୍କୁ ଦେବତା ମାନେ ଇନଭାଇଟ କରିଥିଲେ ଆସ ଅସୁର ମାନଙ୍କୁ ହଇରାଣ କରୁଛନ୍ତି ଆମ ତରଫରୁ ସେ ଦେବତା ମାନଙ୍କ ବିହାଫରେ ସେ ଯୁଦ୍ଧ କରୁଥିଲେ ଦେବତା ମାନେ ତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ବେନିଡିକ୍ସନ ଗୋଟେ ଦେଇଥିଲେ କଣଟା ସେ କହିଲେ ମୋର କିଛି ଦରକାର ନାହିଁ ମୁଁ ଚାହୁଁଛି ଶୋଇବା ପାଇଁ ବହୁତ ବର୍ଷ ହେଲା ମୁଁ ଶୋଇନି କହିଲେ ଠିକ ଅଛି ମୁଁ ଶୋଇବି ଯେ ଗୋଟେ ସର୍ତ୍ତରେ ମୁଁ ଶୋଇବି ଆପଣ ଆସିବ ମତେ ଯଦି କି ଡିଷ୍ଟର୍ବ କରିବ ସେ ଜଳିଯିବ ତାପରେ ସିଏ ତ ଗୋଟେ କଥା ତାପରେ ଜରାସନ୍ଧ ଏଇ ଯୋଉ କାଳିଆ ଯାଇକି କୋଇଠା ଜୋରସୋର ଗୋଟେ ମାରିଛନ୍ତି ଏତେ ଦିନ ନିଦଟା ତାଙ୍କର କମ୍ପ୍ଲିଟ ହେଇନା ନିଦ କମ୍ପ୍ଲିଟ ନହେଲେ ଆମେ କେମିତି ବିଶ୍ଚଳିତ ହୁଏ ନିଦଟା ପୁରା ହେଇନି ବ୍ୟସ୍ତ ବ୍ୟସ୍ତ ଲାଗେ ଛୋଟ ଛୁଆ ମାନେ ଏମିତି କାନ୍ଦନ୍ତି ସେମିତି ଦେଖିଲା ଜଳେଇ ଦେଲା କିନ୍ତୁ ଯେ କାଳିଆ ବନ ଜାନି କିଏ ଶୋଇଛି କହିଲେ କୃଷ୍ଣ ନା କୃଷ୍ଣ ମତେ ଆଜି ଏଇଠି ଠକିକି ଶୋଇ ପଡିଛି ଆଉ କେତେ ବଡ ମାନେ ହିରୋଟା ଇଏ ମୋ ପ୍ରତି ଅସମ୍ମାନ ହେଲା ଆସି ଏଇଠି ମୋ ଯୁଦ୍ଧ କରିବାକୁ ଆସିଲି ଏବେ ଦୌड़ ଦୌଡ ଆଇଲା ପୁଣି ଏଠି ଗୁମ୍ଫା ଭିତରେ ଶୋଇ ପଡିଛି ଘୋଡେଇ ମୁଚୁକୁନ୍ଦର ରାଜା ବହୁତ ବଡ ଭକ୍ତ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ସେ ଚାହୁଁଥିଲେ ଭଗବାନ ସେ କେମିତି ବ୍ୟାକ୍ ଟୁ ଗଡ୍ ଯାଆନ୍ତୁ ଭଗବାନ ଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ ବି ଦର୍ଶନ ଦେବା ପାଇଁ ଆସିଛନ୍ତି ଠିକ ଅଛି ଡେମିଗଡ ମାନଙ୍କ ଯୋଉ ଥିଲା କଣ ତାଙ୍କର ଯୋଉ ବ୍ଲେସିଂସ୍ ଥିଲା ବେନିଡିକ୍ସନ ସେ ଚାହୁଁଥିଲେ କଣ ଯିଏ ବି ସେ ଯୋଉ ରାଜା ମୁସ୍କୁଙ୍କ ଆଗକୁ ଆସିବ ନିଦ୍ରାରୁ ଉଠିଲା ପରେ ସେ ଧ୍ୱଂସ ହେଇଯିବ କୃଷ୍ଣ ଆସିଲେ ଧ୍ୱଂସ ହେଇନଥାନ୍ତେ ସେଥିପାଇଁ ଭଗବାନ ପ୍ଲାନ୍ କଲେ ଯୋଉ ଅନଟଚେବୁଲ ଯବନଟା ଠିକ ଅଛି ସେ ଯେମିତି ଏ କଥାଟା ଲେଖା ହେଇଛି Besides, Kalyabana is Yavan.
boy, therefore it was below the dignity of Krishna to touch him with his own body or any of his weapons. The ଜଗନ ମାନେ ଯେହେତୁ ସେ ଥିଲା ଭଗବାନ ଚାହୁଁଥିଲେ ସେ ଭଗବାନ ତାକୁ ଛୁଉଁଥିବା ତାଙ୍କ ଅସ୍ତ୍ର ଶସ୍ତ୍ର କିଛି ତାଙ୍କୁ ଛୁଉଁ ବୋଲି। ଠିକ ଅଛି, ଭଗବାନ ସେଥିପାଇଁ ସେ ପ୍ଲାନ୍ ଟା ଆରେଞ୍ଜ କଲେ କେମିତି ମୁଚୁକୁଣ୍ଡ ତାକୁ ଜଳେଇ ଦବ। ଆଉ ତାପରେ ସିଏ କି ମୁଚୁକୁଣ୍ଡ ପୁଣି ପଚାରେ ତମର କିଛି ଆଶୀର୍ବାଦ ଦରକାର ଯଦି କିଛି ବେନିଡିକ୍ସନ ଦରକାର ଅଛି। କିନ୍ତୁ ଏଠି ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ପ୍ରସଙ୍ଗ, କିନ୍ତୁ ମୁଚୁକୁନ୍ଦଙ୍କର ଯୋଉ ପ୍ରସଙ୍ଗ ପ୍ରେୟର୍ସ ମୁଚୁକୁନ୍ଦ ମହାରାଜ କଣ ଅଛନ୍ତି, ଲେଟ୍ ମି ଅଲୱେଜ ରିମେମ୍ବରିଂ ୟୁ ୱିଥ ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଡିଭୋସନ, ଲେଟ୍ ମି ଅଲୱେଜ ବି ଦ ସର୍ଭାଣ୍ଟ ଅଫ ୟୋର ଡିଭୋଟିଜ୍। ଆମର ଫିଲୋସଫି ହଉଛି ଏଇ ଜିନିଷ, ଏଇଟା ସବୁବେଳେ ଗୋଟେ କଣ କହିଲେ ମାଇଣ୍ଡ ଭିତରେ ଫ୍ରେମ କରି ରଖିଦେବାର ଅଛି ଯେ ଆମେ କେମିତି ଭଗବାନଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ମନେ ପକେଇ ପାରିବା, କେମିତି ଭଲ ପାଇବା ସହିତ ଆଉ ଭକ୍ତିର ସହିତ। ଭକ୍ତି ସେ ଏକା ଜିନିଷ, ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଡିଭୋସନ। ଆଉ କଣ ସବୁବେଳେ ଆମର ଦାସ ଦାସାନଦାସ ରହିବ, ଯୋଉ କଣ ମୁଡ ଟା ସବୁବେଳେ ଦାସ ଦାସାନଦାସ। ସପୋଜ ଆମେ ସେବା କଲା ବେଳେ ଗୋଟେ ମୁଁ ବୁକ୍ ଯୋଉଟା ପଢୁଥିଲି ସ୍ପିରିଚୁଆଲ କନେକ୍ସନ ଭକ୍ତିର ନାମ ଲେଖିଥାନ୍ତି, ମାନେ କିଛି ଆମେ ଆମ ସେବା କରିବାର କାହାର ନା କିଛି ଗୋଟେ କିଛି କାପାସିଟି କିଛି ଗୋଟେ ଅଛି। ସପୋଜ ମୁଁ ଯୋଉ ସେବା କରିପାରିବି ଆଉ ଜଣେ ସହିତ ସେ ସେବା ନ କରିପାରିବ, ସିଏ ଆଉ ଜଣେ ଭକ୍ତ ଯୋଉ ସେବା କରୁଛି ମୁଁ ସେଇଟା ବୋଧେ ନ କରିପାରିବି, କିମ୍ବା ସିଏ ସେଇଟା ବହୁତ ଏକ୍ସପର୍ଟ ସହକାରେ କରିପାରିବ, ମୁଁ ସେଇଟା ଏକ୍ସପର୍ଟାଇଜ ସହିତ କରିପାରିବି। ଏମିତି ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସବୁ ସେବା ଅଛି। କିଏ ଭଲ କୀର୍ତ୍ତନ କରତାଳ ବଜେଇ ପାରିବ, କିଏ ଭଲ କହିପାରିବ, ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସେବା ଅନ୍ୟମାନେ କିଏ ଭଲସେ କରିପାରିବ, କିଏ ଭଲସେ କରିବ, ସମସ୍ତେ କିଛି ନା କିଛି କରିପାରିବେ। କିନ୍ତୁ ସେଠୁ ଜଣା ପଡିବନି ଯେ ଇଏ ଜଣେ ବଡ ଭକ୍ତ। ସବୁ ତମେ କହିବ ଇଏ ବଢିଆ କଥା ପ୍ରଚାର କରୁଛି ମାନେ ଇଏ ଗୋଟେ ବହୁତ ବଡ ଭକ୍ତ ହେଇଯିବ, ହେଇଥାଇପାରେ, ଆମେ କିନ୍ତୁ ସେଇ ଆଙ୍ଗେଲରେ ଜଜ୍ କରିହବନି। କିନ୍ତୁ ସବୁଠାରୁ ବେଷ୍ଟ ମୁଡ ହଉଛି ଏଇଟା, ଆମେ ଯେତେ ବଢିଆ ସେବା କରୁ ଯାହା କରୁ ଆମର ମୁଡ ଟା କଣ ହଉଛି ସର୍ଭେଣ୍ଟ ଅଫ ଦ ସର୍ଭେଣ୍ଟ। ଏଇ ମୁଡ ଟା ସବୁବେଳେ ରହିବା ଦରକାର। ଆମେ ଯେତେ ଡିଭୋସନାଲ ସ୍କିଲ ଆମର ଆମର ଭଗବାନ ଦେଇଥାନ୍ତୁ, ସେଟା ଭଗବାନଙ୍କ ସେବାରେ ଆମେ ଲଗଉଛୁ, କିମ୍ବା ଯାହା କିଛି ବି ଆମେ କରୁଛେ ମୁଡ ଟା ସବୁବେଳେ ରହିବା ଦେଖୁ ତ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଆମେ ସବୁବେଳେ ମନେ ପକେଇବା ଦରକାର ଉଇଥ୍ ଲଭ୍ ଆଣ୍ଡ ଡିଭୋସନ। ମାନେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ସବୁବେଳେ ଜପ କରିବା ଦରକାର, ମନେ ପକେଇବା ଦରକାର, ଯେମିତି ହଉ ସେମିତି ହଉ ଭଗବାନଙ୍କୁ ମନେ ପକେଇବା। ବେଷ୍ଟ ପ୍ରଭୁପାଦ ଯୋଉଟା କହିଛନ୍ତି ଯେ ଜପ କରିବା ଦରକାର, ମାଳାରେ ଯଦି ସୁବିଧା ହବ 16, ଆଉ ୱିଦାଉଟ୍ ମାଳା ଆମେ ଯେତେ ଜପ କରିପାରିବା, ତ ସବୁବେଳେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଆମେ ମନେ ପକେଇ ପାରିବା। ଆଉ ମୁଡ ସବୁବେଳେ କଣ ରହିବା ଦରକାର, ଆମର ପୋଜିସନ ଯାହା ବି ଥାଉ। ସବୁ ମନ୍ଦିର ଜଣେ ଜଏନ୍ କଲେ ତାକୁ ଗୋଟେ ଭଲ ପୋଜିସନ ମିଳିଗଲା, ସିଏ କିନ୍ତୁ ତାର ମୁଡ କଣ ରହିବା ଦରକାର, ସିଏ ଦାସ ଦାସାନଦାସ, ମୁଡ ଟା ସବୁବେଳେ ସେୟା ହିଁ ରହିବ। ଯଦି ସେ ସେଇ ମୁଡ ଟା କ୍ୟାରି କରିପାରୁନି ତାହେଲେ ମେ ବି ଭକ୍ତି ରାଇଜରେ ସେ ବେଶୀ ଦିନ ମେ ବି ତିଷ୍ଠି ନ ପାରେ, ଭକ୍ତି ଛାଡିଦବ, କାରଣ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫଲ ଡାଉନ ଯୋଉଟା ସେ ସେଲ୍ଟର ହିଁ ଛାଡିଦବ, ଫଲସିକୁ ପଳେଇ ଆସିବ। ଏଇ ମୁଡ ଟା ଆମର ରହିବ। ଆଉ ଜଣେ କିଏ ପଢ। ଆଉ ଟିକେ ଫାଷ୍ଟ ପଢା, ବହୁତ ଜିନିଷ ଅଛି ଏଠି। Then Krishna went back to Mathura, and at that time, when Jarasandha attacked again, Krishna just walked away and he started chasing after him. And this time, Balram was along with him. Krishna Balram were walking, and Jarasandha was running as fast as he can with all of his armies. Honi's division of soldiers, but no matter how much they ran, even with their chariots and elephants, and with full speed, Krishna and Balram were walking. They couldn't reach him, and Krishna walked into a big mountain, and the mountain was 80 miles tall. And at that time, Jarasandha and his armies searched the entire mountain, but they could not find Krishna. But they knew that he had not escaped. So
They put fire all around the mountain and lit the entire mountain on fire, knowingly that nobody could escape. But Krishna and Balram, from the top of the mountain, they leaped over the fire 80 miles down to the ground. ପଢିବା କହୁଛି ନା ବୁଝିବା। କୃଷ୍ଣ କଣ କଲେ ନା ମଥୁରା ପରେ ପଳେଇଲେ। ଜରାସନ୍ଧ ପୁଣି କଣ କଲେ ନା ଆଟାକ କଲେ। ନାଇଁ ଏବେ ଦ୍ୱାରକାବାସୀ ପଳେଇଛନ୍ତି। କାଳିଆବନ ଷ୍ଟୋରି ପରେ ତାପରେ କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ପଛରେ ପୁଣି ଜରାସନ୍ଧ ପଡିଗଲା। କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ଚାଲୁଛନ୍ତି, ଠିକ ଅଛି, ସେମାନେ ତଥାପି ତାଙ୍କର ଯୋଉ ସୈନ୍ୟ ସହିତ ସେ ଆଉ ପାରୁନାହାନ୍ତି, ତାଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚି ପାରୁନାହାନ୍ତି। ତାପରେ ଗୋଟେ କଣ ନା କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ଗୋଟେ ପର୍ବତ ଉପରେ ଚଢିଗଲେ, ଠିକ ଅଛି, ଯୋଉଟା କି 80 ମାଇଲର ପର୍ବତ ଉଚ୍ଚା। ଜରାସନ୍ଧ ଆଉ ତା ସାଥୀ ମାନେ ଖୋଜିଲେ କିନ୍ତୁ କେହି ପାଇଲେନି। ତାପରେ କଣ କଲେ ନା ସେ ଯୋଉ ପର୍ବତରେ ନିଆଁ ଲଗେଇଦେଲେ। କହିଲେ ଆର ଭିତରେ ତ ଅଛନ୍ତି, କୁଆଡେ ଯାଇନାହାନ୍ତି, ଆଉ ସବୁଆଡେ ଖୋଲିଦେଲେ ମରିବେ ତାପରେ ଆଉ। କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ କଣ କଲେ ନା ସେ 80 ମାଇଲ ଯୋଉ ପାହାଡ ଉଚ୍ଚାରୁ ସେ ଡେଇଁ ପଡିଲେ। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ବଳରାମ କି ଜୟ। ଆଉ ଗୋଟେ କିଏ ପଡ? ପଡ ପଡ ଜଲ୍ଦି ପଡ। ଆଉ କିଏ ଅଛ? ନା ଗଳା ମୁଁ ଦେଖିପାରୁନି, ସେଥିପାଇଁ ନହେଲେ ମୁଁ କହନ୍ତି କହିବାକୁ ପଡିବ। तुम्हें ही पढ़ी थी। श्रीकृष्ण बलराम की जय। This mountain called Mount Prabarsan is even today in Gujarat state called as Raibat Mountain. Meanwhile, Jarasandha thought that they were dead and they had nice and wonderful celebration that Krishna Balaram were finally dead. When Krishna ran from front of Jarasandha, he gave the name of Ranchod. Ranchod literally means the one who ran from the battle like a coward. But when Krishna ran from battle, the answer is actually a demonstration of his opulence of Vaishya renunciation. Krishna does not care of what people think of him in this regard. He is a renunciate. He allowed everyone to think that he is coward running away from battle because he had a very special purpose. What is his purpose? He wanted to get to Dwarka very soon because he knew that Rukmini would soon need him kidnapper. He forgets his war with Jarasandha. He might be late, so he walked away, jumped over the fire, and entered into the କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ଯୋଉ ପାହାଡରୁ ଡେଇଁଥିଲେ ତା ପ୍ରବସନ କୁହାଯାଉଛି। କିନ୍ତୁ ଏବେ ବି ସେ ପର୍ବତ ଅଛି ଯାହାକୁ ରାଇପଥ କୁହାଯାଉଛି। କିନ୍ତୁ ଜରାସନ୍ଧ କଣ ସେଲିବ୍ରେସନ କଲେ, ସେମାନେ ଭାବିଲେ ଯେ କୃଷ୍ଣ ବଳରାମ ମରିଗଲେ, ଯାହା ହଉ ଭଲ ହେଲା। କେତେ ଦିନ ହେଲା ମୁଁ ପଢୁଛି ତାଙ୍କ ପଛରେ, କେତେ ଥର 17 ଏଇଟା ବୋଧେ 18 ଥର ହେଇଥିବ। ଯେହେତୁ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କ ଦୌଡେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଆଗରେ ଦୌଡିକି ପଳେଇଛନ୍ତି, ତ ତାଙ୍କ ନାଁ କଣ ଦେଇଥିଲେ ରାଞ୍ଚଡ। ତ ଭଗବାନଙ୍କର ଆଉ ଗୋଟେ ନାଁ ହଉଛି କଣ ରାଞ୍ଚଡ ବି କୁହାଯାଏ। ରାଞ୍ଚର ମାନେ କଣ? ରାଞ୍ଚଡ ଯିଏକି ଯୁଦ୍ଧ ଭୂମି ଛାଡିକି ପଳାନ୍ତି, ବିରୁଦ୍ଧା ଭୂମି, ଠିକ ଅଛି। ତ ଏଇଟା ଆଉ ଗୋଟେ ଭଗବାନଙ୍କର ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟର କଣ ଗୋଟେ ଡେମନଷ୍ଟ୍ରେସନ। କାହିଁକି? ଯେ ବୈରାଗ୍ୟ ହଉଛି ଭଗବାନଙ୍କର ଗୋଟେ ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ। ଭଗବାନ ଭାବିଲେନି ଯେ କିଏ କଣ ଭାବିବ, ସେଇଟା କି ଭାବିଲେନି। ଭଗବାନ କାହିଁକି ନା ଅଲଗା ତାଙ୍କର କିଛି ପର୍ପସ ଥିଲା।
ଏପଟେ କାହିଁକି ନା ଦ୍ୱାର ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କୁ କିଡନାପ କରିବା ତାଙ୍କର ବାହାଘର ହବ। ଚାହିଁଲେ ଏଠି ଆଙ୍କ ସହିତ କଣ ଟାଇମ ସ୍ପେଣ୍ଡ କରିବେ, ତ ସିଆଡେ ଯିବାର ଅଛି। ସେଠୁ ପର୍ବତରୁ ଡେଇଁଲେ, ତାପରେ ଆମେ ଦ୍ୱାରକା ପଳେଇଲେ। ଏଇଟା ଏଇଟା ପଡିବ main temple ପଡିଛି। ଅଦର ନୋଟ ଅଫ ଦ ଟେମ୍ପଲ୍ସ ରେ ଯୋଉ ବିବାହ ବିଷୟରେ ପଡିବ ठीक है। ବାକି ଗୁଡା ପଡିବ। Main other noteworthy temples. ଏଇଟାରେ ଆମେ କାଲି ସମୁଦ୍ର ନାରାୟଣଙ୍କ ବିଷୟରେ ପଢିଥିଲେ। ସମୁଦ୍ର ନାରାୟଣ ଯିଏକି ଗୋଟେ ଦୁନିଆର ଗୋଟେ ହିଁ ମନ୍ଦିର ସେଇଠି ଅଛି, ଯୋଉଟା ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଏକ୍ସପାନସନ ଗୋମତୀ ନଦୀରେ ସ୍ଥିତ, ଏବଂ ଗୋମତୀ ନଦୀ ୱାନ୍ ଅଫ ଦ ହୋଲି ରିଭର। ଏଇ ସମୁଦ୍ର ନାରାୟଣ କିଏ, ଯେ କି ଆମେ ଗର୍ଭଦକ୍ଷ ଯେ କଣ, ହଁ, ସାଗରରେ ଯିଏ ନାରାୟଣ ଶୋଇଛନ୍ତି, ସମୁଦ୍ର ନାରାୟଣ। ତାପରେ ଭେଟ ଦ୍ୱାରକା ଯୋଉଟା କହୁଛି, ଯୋଉଟା କି ଗୁଜୁରାଟୀ ଶବ୍ଦ ଗୋଟେ ଭେଟ, ତାର ଅର୍ଥ ହଉଛି ଆଇଲାଣ୍ଡ। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଦ୍ୱାରିକା ଯିବା, ଦ୍ୱାରିକା ଠାରୁ ଆହୁରି କେତେ 30 କିଲୋମିଟର ଉପରକୁ ଗୋର୍ଖା ଭିଲେଜ ଗୋଟେ ଅଛି, ତ ସେଇଠି ଆମେ ବୋଟ ଦ୍ଵାରା ଯାଇପାରିବା। ତ ବ୍ରିଜ ହେଇଯାଇଛି, ସେ ବୋଟ ରାଇଡ ବହୁତ ଆନନ୍ଦଦାୟକ। ଯୋଉଟା କି ବେଟ ଦ୍ୱାରକା କଣଟା, ସେ ଦ୍ୱାରକାର ଯୋଉ କିଛି ଅଂଶ ବିଶେଷ ଅଛି ସେ Krishna married 16,108 queens, amazing story, marriage with ରୁକ୍ମିଣୀ। ତ ଭଗବାନ କେମିତି 16,108 ରାଣୀଙ୍କୁ କେମିତି ବାହାଘର ହେଲେ, ତ ଏବେ ଆମେ ପଢିବା ପ୍ରଥମେ ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ସେମିତି କେମିତି ବାହାଘର ହେଲେ। ଏଇଟା ଆଉ ସେ ରାଧାଙ୍କ ସମାଜ ଯାହା ବି ଆମେ ପଢୁଛେ, ମହାରାଜଙ୍କ ଲେକ୍ଚର ସେଇଠୁ କିଛି ମାକ୍ସିମମ୍ ଜିନିଷ କଲେକ୍ସନ କରାଯାଇଛି। I would like to explain briefly about Lord Sri Krishna's marriage to the queens of Dwaraka. As we are explaining at Gopi Talav, Lord Krishna did not go to engage in warfare with Jarasandha. Rather, he was willing to accept the reputation of coward as Ranchod, one who ran from the battle. And also he was willing to let the demons think that he was defeated and killed by being born in the mountain. The great Acharya explained that he wanted to rush back to Dwarka for a very special reason. One day he was in Sudharma assembly house. A messenger came from the city of Vidarbha. It was a message from beautiful queen of Bhismaka, whose name was Rukmini. When she was very young, Narada Muni came to the kingdom. With devotion, he glorified the opulence of Sri Krishna. Upon hearing, her heart was awakened with its natural eternal love for Sri Krishna. Rukmini Devi is an expansion of Srimati Radharani. She is the supreme goddess of fortune. It is explained that Srimati Radharani expanded in the form of Rukmini to be always in the loving service of our beloved Sri Krishna. This. So Sri Rukmini Devi, upon hearing the glories of Lord, naturally fell in love with Krishna. Sadhana Swami Maharaj lecture so Maharaj କହୁଛନ୍ତି briefly କହିବେ କେମିତି ବାହାଘର ହେଲା କୃଷ୍ଣ ସହିତ ଦ୍ୱାରିକା ରାଣୀ ମାନଙ୍କ 16,108। ଫାଷ୍ଟ କହୁଛନ୍ତି ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ବିଷୟରେ। ଗୋପୀ ଦାଲରେ ଏଇଟା ମହାରାଜ କହିଛନ୍ତି। ତ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ଚାହୁଁନଥିଲେ ଯେ ଜରାସନ୍ଧ ସହିତ କିଛି ଯୁଦ୍ଧ କରିବାକୁ। ଭଗବାନ ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ରେପୁଟ ଭଗବାନ ଆଉ ଗୋଟେ ଗାଁ ସେଠି ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିବେ, ଯିଏକି ଯୁଦ୍ଧ ଛାଡିକି ପଳେଇ ଆସିଛି। ଭଗବାନ ଚାହୁଁଥିଲେ ଯେ ଅସୁର ମାନେ ଭାବନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ଯୁଦ୍ଧ ଛାଡି ପଳେଇ ଆସିଛି ଆଉ ଜଳିକି ପଡିକି ମୁଁ ମରିଯାଇଛି ସେ ପର୍ବତରେ। ଆଚାର୍ୟ ମାନେ କଣ କୁହନ୍ତି, ଭଗବାନ ଚାହୁଁଥିଲେ ଯେ ଦ୍ୱାରିକା ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ପହଞ୍ଚିଯାଏ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ଯୁଦ୍ଧ କରିବାକୁ ଚାହିଁଲେ।
ତ ଭଗବାନ ଯେତେବେଳେ ତାଙ୍କ ସୁଧର୍ମା ସଭାରେ ବସିଛନ୍ତି ସେତେବେଳେ ଗୋଟେ ଦୂତ ଆସିଲେ କୋଉଠି ବିଦର୍ଭ ରାଜ୍ୟରୁ। ବିଦର୍ଭ ରାଜ୍ୟର ରାଜା ଯେତେବେଳେ କିଏ ଥିଲେ ଭୀଷ୍ମକ, ତାଙ୍କର ଗୋଟେ ଝିଅ ଥିଲା ବହୁତ ସୁନ୍ଦରୀ ରାଜକୁମାରୀ, ତାଙ୍କ ନାଁ ଥିଲା ରୁକ୍ମିଣୀ। ଆଉ ରୁକ୍ମିଣୀ ଯେତେବେଳେ ବହୁତ ୟଙ୍ଗ ଥିଲେ, ଏମିତି ୟଙ୍ଗ ହିଁ ଅଛନ୍ତି, ମାନେ ଶିଶୁ ଥିଲା ବେଳେ ବି, ସେତେବେଳେ ନାରଦ ମୁନି ଆସିଥିଲେ। ନାରଦ ମୁନି ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ବିଷୟରେ ଗୁଣ କୀର୍ତ୍ତନ କରୁଥିଲେ, ଯାହା ଫଳରେ ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ଯୋଉ ନାଚୁରାଲ ଲଭ୍ ଅଛି ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ, ସେଇଟା ତାର କଣ ହେଲା ନା ଜାଗୃତ ହେଲା। ରୁକ୍ମିଣୀ ଦେବୀ କିଏ? ଶ୍ରୀମତୀ ରାଧାରାଣୀଙ୍କର ଏକ୍ସପାନ୍ସନ, ଆଉ କି ଏଇ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସୁପ୍ରିମ ଗଡେସ ଅଫ ଫର୍ଚୁନ, ମହାଲକ୍ଷ୍ମୀ ଆମେ କହିପାରିବା। ତ ରାଧାରାଣୀ ନିଜକୁ ଏକ୍ସପାଣ୍ଡ କରିଛନ୍ତି ରୁକ୍ମିଣୀ ରୂପରେ, ତାକି ସେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଦ୍ୱାରିକାଧୀଶଙ୍କର କେମିତି ସେବା କରିପାରିବେ। So Sri Rukmini Devi often bearing the glories of Lord naturally fell in love with Krishna. Although we may not be of this tattva of the goddess of fortune, but it is a fact that even every spirit soul, every jivatma has a dormant love within its heart for Krishna. And by hearing Krishna's glories from a pure devotee of the Lord, the natural inclination to surrender to Krishna and the love of Krishna is awakened. So Rukmini Devi fixed her mind on Krishna, vowed within her heart that she would accept no one as her husband except the son of Vasudeva. ଯେତେବେଳେ ରୁକ୍ମିଣୀ ଦେବୀ ଭଗବାନଙ୍କର ଗୁଣ ବିଷୟରେ ଶୁଣିଲେ, ସେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇ ବସିଲେ। ତ ଆମେ ମାନେ ତ କଣ କିଏ ରୁକ୍ମିଣୀ ଦେବୀଙ୍କ ଭଳିଆ, ଆମେ ତ ସେଇଭଳିଆ ନୁହଁ ନା, ସିଏ ଭଗବାନଙ୍କର ଶକ୍ତି ଅଛି। ତାଙ୍କ ପାର୍ଷଦ ମାନେ, କିନ୍ତୁ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ବାସ୍ତବରେ ମହାରାଜ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ସମସ୍ତ ଜୀବ, ଏଭ୍ରି ସ୍ପିରିଟ ସୋଲ, ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ କଣ ଅଛି? ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପାଇଁ ଲୁକାୟିତ ଭାବରେ ସୁପ୍ତ ଭାବରେ କଣ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇବାର ତା ଭିତରେ ଇଚ୍ଛା ଭାବ ପଶି ଭଗବାନ କି ଭଲ ପାଇବ। କି ସେଇଟା କେତେବେଳେ? ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଜଣେ ଶୁଦ୍ଧ ଭକ୍ତଙ୍କ ମୁହଁରେ ଭଗବାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ଗୁଣ କୀର୍ତ୍ତନ ଆମେ ଶୁଣିବା, ସେତେବେଳେ ଆମର ଇଚ୍ଛା ହବ ଯେ ଆମେ କୃଷ୍ଣ କେମିତି ସରେଣ୍ଡର କରିବା, ଯାହାଫଳରେ ଆମର ଯୋଉ କୃଷ୍ଣ ପ୍ରତି ଭଲ ପାଇବାଟା ତିଆରି ହବ। ଶୁଦ୍ଧ ଶୁଣିବା, ସେଥିପାଇଁ ଆମର କୁହାଯାଇଛି ହିୟରିଂ ଆଣ୍ଡ ଚାଣ୍ଟିଂ। ପ୍ରାୟ ଆମେ ଭାଗବତମରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ କାଣ୍ଟ ଆମ ସରିଗଲା, ବହୁତ ଜାଗାରେ ଆମେ ଶୁଣିଛେ ହିୟରିଂ ଆଣ୍ଡ ଚାଣ୍ଟିଂ ପ୍ରଭୁପାଦ ବହୁତ ଗୁରୁତ୍ୱ ଦେଇଛନ୍ତି। ସେଥିପାଇଁ ରୁକ୍ମିଣୀ ଦେବୀ ତାଙ୍କ ମାଇଣ୍ଡରେ ସ୍ଥିର କରନ୍ତି, ବାହା ହେବେ କେବଳ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ହିଁ ବାହା ହେବେ, ଆଉ କାହାକୁ ବାହା ହେବେ। Meanwhile, King Bhishmaka was also favorable for Rukmini to marry Krishna, but her elder brother Rukmi was a dear friend of Sisubala. As you know, Sisubala was the worst enemy. Soon after his birth, it was prophesied that Krishna would be the source of his death. Since then, he was completely envious. In fact, when Sisubala first began to speak, the first sound out of his mouth was like praying of an ass, insulting Krishna. He never stopped his blasphemy throughout his life. ଭୀଷ୍ମକ ରାଜା, ଯିଏକି ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କର ଫାଦର, ବାପା, ସେ ବି ଫେଭରେବଲ ଥିଲେ, ମାନେ ତାଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ଥିଲା ଯେ ସେ ରୁକ୍ମିଣୀ ମୋ ଝିଅ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ବାହା ହେବେ। ତାଙ୍କ ଭାଇ ରୁକ୍ମୀ ଯିଏ, ସିଏ ଚାହୁଁନଥିଲେ, ମାନେ ସେ ଶିଶୁ ବାଳକ ନିଜ ଭଉଣୀକୁ ବିବାହ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲେ। ଶିଶୁ ବାଳକ ଯିଏ ଭଗବାନଙ୍କର ବହୁତ ବଡ ଗୋଟେ ଶତ୍ରୁ। ଯେତେବେଳେ ସେ ଜନ୍ମ ହେଲେ, ଗୋଟେ ବାଣୀ ମାନେ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଜଣା ପଡିଲା ଯେ ଏ ଶିଶୁକୁ କିଏ କୃଷ୍ଣ ହିଁ ମାରିବ। ସେବେଠାରୁ ଯେତେବେଳେ ଯୋଉ ବର୍ଷ ଜାଣିଲେ ଶିଶୁପାଳ ଯେ ମୋ ମତେ କୃଷ୍ଣ ହିଁ ମାରିବ, ସେତେବେଳେ ସେ କଣ ଏନଭିୟସ୍ ହେଇଗଲେ, ଈର୍ଷା ପରାୟଣ ହେଇଗଲେ। ଯେ ଫାଷ୍ଟ ଯେତେବେଳେ ସେ କହିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ, ମାନେ ଗୋଟେ ଗଧ ଭଳିଆ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ସେ କଣ ବ୍ଲାସ୍ଫେମି ତାଙ୍କୁ କହିବାକୁ ଲାଗିଲେ ତାଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ।
ସବୁବେଳେ ଜୀବନ ସାରା ସେଇ କାମ ହିଁ କରିଛନ୍ତି। Anyways, Rukmini wanted her sister Rukmini to marry Shishupala, and as he was eldest son, father and all other brothers agreed. Rukmini ହଉଛନ୍ତି କଣ ବଡ ଭାଇ, ସେଥିପାଇଁ ତାଙ୍କ କଥାଟା ରହିଲା, ରୁକ୍ମିଣୀ ଶିଶୁପାଳକୁ ବାହା ହେବେ। So the wedding date was set. Shishupala was maddened and infatuated with lust. Of course, we should know that no materialistic demonic person like Shishupala can possibly perceive Rukmini as she was, but it was actually the Maya expansion of Rukmini which he was saying. He could not perceive the true Rukmini. She was covered by a curtain of Maya illusion, and we should know that nobody except Krishna can look upon her, goddess of fortune, totally on the motive of divine love, and only those who are pure servants of Krishna assisting him in his loving affairs of Krishna can see how she is. ତ ବିବାହ ଡେଟ୍ ଟା କଣ ହେଲା ନା ସ୍ଥିର କରାହେଲା, ଏଇ ତାରିଖରେ ତାଙ୍କର ବିବାହ ହବ। ତ ଶିଶୁପାଳ ପୁରା ପାଗଳ ହେଇଯାଇଥିଲା, କେମିତି କାମାସକ୍ତ, ପୁରା କେମିତି ସେ ଉପଭୋଗ କରିବ କାହାକୁ, ରୁକ୍ମିଣୀକୁ। କିନ୍ତୁ ଆମେ ବୁଝିବା ଦରକାର ଯେ ଯେତେ ଭୌତିକ ଏଇ ଅସୁର ମାନେ ହୁଅନ୍ତୁ, ସେମାନେ କେବେ ଭଗବାନଙ୍କ ଶକ୍ତିକୁ ସେମାନେ କେବେ ଦେଖି ହିଁ ପାରିବେନି। ଏନ୍ଜୟ କରିବା ତ ଦୂରର କଥା, ଟଚ୍ ବି କରିପାରିବେ, ଦେଖି ହିଁ ପାରିବେନି। ଆଉ କିଛି କରିବା ତ ବଡ କଥା। କାହିଁକିନା ଭଗବାନଙ୍କର ଯୋଗମାୟା ବୁଟାଂଶ ଅଛି, ସେମାନେ କଣ କରନ୍ତି, ଗୋଟେ ମାୟା ଏକ୍ସପାନସନ ତିଆରି କରିଦିଅନ୍ତି ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କର। ସେମାନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଜରାସଣ୍ଡ କହୁଛି, ଶିଶୁପାଳ, ଏମାନେ ରୁକ୍ମିଣୀକୁ ବାସ୍ତବରେ ସେମାନେ ଦେଖିପାରୁନଥିଲେ। ଯୋଉ ମାୟା ଏକ୍ସପାନସନ ବିସ୍ତାରିତ ହେଇଛି ସେଇଟାକୁ ସେ ଦେଖୁଥିଲେ। କାହିଁକି ନା କେବଳ କୃଷ୍ଣ ହିଁ ତାଙ୍କୁ ଦେଖିପାରନ୍ତି, ଆଉ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଯୋଉମାନେ ଭଲ ପାଆନ୍ତି ସେମାନେ ହିଁ କେବଳ ରୁକ୍ମିଣୀକୁ ଦେଖିପାରିବେ, ବା ଟ୍ରୁ ରୁକ୍ମିଣୀ ଯିଏ, ଅନ୍ୟମାନେ ତାଙ୍କୁ କେହି ଦେଖିପାରିବେନି। କାରଣ ସଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତାଙ୍କ ମେଣ୍ଟାଲିଟି ଆସିବ କେମିତି ସେମାନେ ଏନ୍ଜୟ କରିବେ। So Rukmini was in desperate condition that and the messenger read this letter to Krishna and said that tomorrow morning I am scheduled to marry Shishupala, but my heart, my mind always longing only for you. If anyone but you, my Lord Krishna, take my hand, and I would certainly commit suicide. And she glorifies Krishna with so many beautiful loving prayers. She explains that, my Lord, if you desire to save my life and give me your intimate mercy, which Brahma, Shiva, and great sages are always longing for, then this is my plan. In my palace, if you try to take me away, you will have to fight with the family members. But just before the wedding ceremony in the morning, according to the family tradition, I must go to the temple of Ambika or Parvati and worship her. As I was coming out, Shishupala and all other kings assembled outside the temple. The messenger had not returned, and there was no sign of arrival of Krishna. Only few minutes were remaining for the ceremony to begin. Meanwhile, Krishna took his chariot driver Daruka and his horses, and he rode for Vidarbha. And when Balaram heard the news, he also brought a large army of Yadavas and followed behind Krishna. ତାପରେ ଯେହେତୁ ବାହାଘର ଦିନ ପାଖେଇ ଆସିଲାଣି, ରୁକ୍ମିଣୀ ବହୁତ ପୁରା ବ୍ୟସ୍ତ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି, କାହିଁକିନା ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମେସେଞ୍ଜର ଫେରିନି। ମେସେଞ୍ଜର ତାଙ୍କର ପଢୁଛନ୍ତି କାଲି ସକାଳେ ଆମର ବାହାଘର ହେଇଯିବ, ଆମ ମନ ହୃଦୟ ସବୁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛି। ଯଦି ଆପଣ ବ୍ୟତୀତ ଆଉ ଯଦି କିଏ ମତେ ବାହା କରିଦେଲେ, ମୁଁ ସଡନଲି ସୁଇସାଇଡ ହିଁ କରିଦେବି। ତାପରେ ସେଇ ଚିଠିରେ ସେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ବହୁତ କଣ ଗ୍ଲୋରିଫାଇ ବି କରୁଛନ୍ତି। ଯଦି ଆପଣ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ଆପଣ ମତେ ରକ୍ଷା କରନ୍ତୁ, ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ଅଛି, ଆଉ ମତେ ଆପଣଙ୍କର ସେ ଆଶୀର୍ବାଦ ଦିଅନ୍ତୁ, ଯୋଉଟା କି ଆପଣ ବ୍ରହ୍ମା, ଶିବ, ବଡ ବଡ ସେ ଯେ ମାନେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ସେଇମାନଙ୍କୁ ମତେ ଆପଣ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଏଇଟା ମୋର ପ୍ଲାନ୍।
ସିଏ ପୁଣି ପ୍ଲାନ୍ କଣ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଯେହେତୁ ବାହାଘର ଦିନ ସମସ୍ତେ ଯଦି ଆପଣ ମତେ ପ୍ୟାଲେସ ଉଠେଇକି ରାଜପ୍ରସାଦରୁ ନେଇକି ଯିବେ ତାହେଲେ ମୋ ଫ୍ୟାମିଲି ଲୋକ ସହିତ ପରିବାର ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଲଢିବାକୁ ପଡିବ। କିନ୍ତୁ ଗୋଟେ ବିବାହ ସେରିମନିରେ ଅଛି ଏବେ ବି ସେଇଟା ଅଛି, ମାନେ ପ୍ରଥମେ ଗ୍ରାମ ଦେବତୀକୁ ଯାଆନ୍ତି ପୂଜା କରିବା ପାଇଁ ବିବାହ ପୂର୍ବରୁ। ସେ ଅମ୍ବିକା ଯୋଉ ମାଙ୍କ ପୀଠକୁ ଯିବେ ଆଉ ସେଇଠୁ ମତେ ଆପଣ ଆସିକି ନେଇଯିବେ। ତ କିଛି ସବୁ ଶିଶୁପାଳ ଅନ୍ୟ ରାଜା ମାନେ ବାହାରେ ଅଛନ୍ତି, ମନ୍ଦିର ବାହାରେ। ଠିକ ଅଛି, ଆଉ କଣ ମେସେଞ୍ଜର ବି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆସିନି, କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଆସିବାର କିଛି ଖବର ବି ନାହିଁ। ଆଉ କିଛି ସମୟ ହିଁ ଅଛି। ମେନୁଆଲି କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ତାଙ୍କ ଯୋଉ ଚାରିଟା ଦାରୁ କପି ଧରିକି ଚାଲ ଘୋଡାରେ କୃଷ୍ଣ ଏକୁଟିଆ ବାହାରିଗଲେ। ଏ ଭାଇଙ୍କ ଜଣା ନାହିଁ କାହିଁକିନା ସିଚୁଏସନ ସେଇଭଳିଆ ଗମ୍ଭୀର ହେଇଗଲାଣି। ଆଉ କିଛି ମାନେ ରାଉ ରହିହବ, ଚାଲ ଚାଲ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯିବା ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କୁ ନେଇକି ଆସିବା। ବଳରାମ ଯେତେବେଳେ ସେ କଥା ଶୁଣିଲେ ସେ ତାଙ୍କର ଯୋଉ ବହୁତ ବଡ ସୈନ୍ୟ ଯାଦବ ମାନଙ୍କୁ ନେଇକି କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପଛେ ପଛେ ଚାଲିଲେ। When Maharaj Bhishmaka heard that Lord Krishna had come to attend the wonderful weddings between Rukmini and Shishupal, he went to the city limits to greet him and give him wonderful accommodation. Meanwhile, Rukmini went to the temple of Ambika. She bowed down before Mother Parvati and prayed, let all my austerities, all my tapasya, and all my religious activities throughout my life culminate. My dear mother, allowing Krishna to take me away from his place and accept my hand in marriage. And as she was leaving the temple, Shishupala, along with Jarasandha, Sallo, and all other demonic friends from all over the world, was waiting for her anxiety. Rukmini was being escorted to the place of marriage ceremony. Just before she approached Shishupala, Krishna came driving upon a chariot, took her hand, and lifted her onto the chariot, started driving away. And when Shishupala and his friends saw, they were furious with anger and all attacked Krishna, but Krishna defeated all of them. They had to flee for their lives. ଆରେ କୃଷ୍ଣ ମାନେ ରୁକ୍ମିଣୀ କଣ ହେଲା ବହୁତ ଚିନ୍ତାରେ ପଡିଗଲା, ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସିଏ ଆସିନି କି ଦୂତରାଜ ତାଙ୍କ ଯୋଉ ଦୂତ ଯାଇଥିଲା କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପାଖକୁ ଚିଠି ନେଇକି ଆଉ ବି କମ ସମୟ ରହିଲାଣି। ରୁକ୍ମିଣୀ କଣ କଲେ ଅମ୍ବିକା ମାଙ୍କ ମନ୍ଦିରକୁ ଗଲେ। ଅମ୍ବିକା କି ପାର୍ବତୀଙ୍କର ତାଙ୍କରି ମନ୍ଦିର। ସେ ମା ପାର୍ବତୀଙ୍କୁ କଣ କରୁଛନ୍ତି ପ୍ରଣାମ କରୁଛନ୍ତି, ତାପରେ ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି। କଣ କହୁଛନ୍ତି ଯେତେ ମୋର ସବୁ ତପସ୍ୟା ରହିଲା ଆଉ ଯାହା ସବୁ ମୁଁ ପୁଣ୍ୟ କାମ ସବୁ କରିଛି ମାନେ ଧାର୍ମିକ କାର୍ଯ୍ୟ କରିଛି ସେଇଟା ସବୁ ଫଳବତୀ ହଉ। ଏ ମୋର ମା ମତେ ଆଲାଉ ମାନେ ମତେ ଆଶୀର୍ବାଦ କରୁ, କୃଷ୍ଣ ମତେ କେମିତି ଏଇ ଜାଗାରୁ ନେଇଯାଆନ୍ତା, ମତେ ବାହା ହୁଅନ୍ତୁ। ପ୍ରାର୍ଥନା କରି ସେ ଆସୁଛନ୍ତି, ବାହାରେ ସବୁ ଶିଶୁପାଳ ଅନ୍ୟ ସବୁ ସମସ୍ତେ ଜଗିଛନ୍ତି ନା, ଶିଶୁପାଳ ଆଉ ତା ସାଥୀ ମାନେ ସେମାନେ ଏସ୍କର୍ଟ କରିକି ନେବେ। ତ ସେଇ ସମୟରେ ଶିଶୁ ମାନେ କୃଷ୍ଣ ଆସିଛନ୍ତି ଆଉ ତାଙ୍କୁ ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କୁ ଟାଣିକି ନେଇ ତାଙ୍କର ରଥରେ ବସେଇ ଦେଲେ। ଠିକ ଅଛି, ତାପରେ ସେ ଧାଇଁବ ମାନେ ସେ ଚାଲ ରଥ ତାର କହିଲେ ଚାଲ ଯିବା। ଶିଶୁପାଳ ତାଙ୍କ ସୈନ୍ୟ ମାନେ ତାଙ୍କ ସାଥୀ ମାନେ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିଲେ ସେମାନେ ବହୁତ ରାଗିକି ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ। କୃଷ୍ଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ହରେଇ ଦେଲେ। ସେମାନେ ତ ଜୀବନ ବିକଳ, ସେମାନେ ସବୁ ଧାଇଁଲେ। ଆଉ ବଳରାମ ବି ଯୁଦ୍ଧ କରୁଛନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ ଯାହା କଲେ କଲେ କୃଷ୍ଣ ଧାଇଁଲେ, ବଳରାମ ତାପରେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ। ବଳରାମ କହିଲେ କାହ୍ନା ତୁ ପଳା, ମୁଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖିନେବି। Meanwhile, armies of the others began to attack. Balram along with his army was defeating all of them. Sri Krishna drove up with Rukmini. But Rukmini, upon seeing Shishupala, Jarasandha, Sallo company defeated by Sri Krishna, he made a vow that he would never return to my village unless I kill Krishna. So with this vow, he went chasing Krishna and challenged him, and they began to shoot arrows at him. Krishna, easily defeated, was about to kill him, but he saw that Rukmini naturally loved her brother. She would be disturbed in mind if she were to see her brother dead. So
So Krishna, he bound him, captured him, and did something that was worse than death. For a Kshatriya to be humiliated is more painful than that death itself. So he saved hair, Rukmi's hair in such a way that with patches of hair and patches of no hair all over the place, in such a way that he looked very foolish, and that and then with insulting words he let him loose. Rukmi was very much upset, was devastated. But meanwhile, Krishna brought Rukmini back to Dwarka, and there was a wonderful marriage ceremony. That was the first queen of Sri Krishna, and the place where Rukmini's palace was is said to be just here on this island. ତ ଏଇ ସମୟରେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ତ ଯୋଉ ଯୁଦ୍ଧ କଲେ ସେ ଆଗରେ ଚାଲିଛନ୍ତି ସେ ସମୟରେ ଅନ୍ୟମାନେ ଯୋଉ ସବୁ ଆସିଛନ୍ତି ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ ତାକୁ ବଳରାମ ତାଙ୍କ ସହିତ ଯୁଦ୍ଧ କରି ତାଙ୍କୁ ହରେଇ ଦେଲେ। କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ରୁକ୍ମିଣୀକୁ ନେଇକି ଚାଲିଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ରୁକ୍ମିଣୀ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିଲେ ଯେ ତାଙ୍କର ଶିଶୁପାଳ, ତାଙ୍କ ଭାଇ, ତାଙ୍କ ସାଥୀମାନେ ଜରାସନ୍ଧ, ଶାଲ୍ୟ ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ହାରିଗଲେ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଠାରୁ। ତ କିଏ ଶିଶୁ ଯୋଉ ଆମର ରୁକ୍ମୀ ସିଏ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯାଏ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ମାରି ନାହାନ୍ତି, କାରଣ ସେ ପ୍ରତିଜ୍ଞା କରିଥିଲେ ନା ଶିଶୁପାଳକୁ ମୋ ଭଉଣୀକି ଦେବି, ସେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ତାର ଫେରିବେନି। ସେଥିପାଇଁ ସେ କଣ କଲେ ନା କୃଷ୍ଣ ପଛେ ପଛେ ଧାଇଁଲେ ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ କଲେ, ଆଉ ତାଙ୍କ ଉପରେ କଣ ତୀର ମାରିବା ଆରମ୍ଭ କଲେ, ଆଟାକ୍ କଲେ ତାଙ୍କୁ। କୃଷ୍ଣ କଣ କଲେ ନା ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ସହଜରେ କାହାକୁ ରୁକ୍ମିକୁ ସହଜରେ ତାଙ୍କୁ ହରେଇ ଦେଲେ, ଆଉ ତାଙ୍କୁ ମାରି ଦେଇଥାନ୍ତେ, କିନ୍ତୁ ଦେଖିଲେ ନା ନା ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ତାଙ୍କ ଭାଇଙ୍କୁ ମାରିବାଟା ଠିକ ହବନି। ସେଇଠୁ ସେ କଣ କଲେ ନା ସେ ଏମିତି କିଛି କାମ ଭଗବାନ କଲେ ଯୋଉଟା କି ମରିବା ଠାରୁ ବି ଆହୁରି କ୍ଷତ୍ରିୟ ପାଇଁ କି ମାନେ ଖାଲି ମରିବାଟା ଇନସଲ୍ଟ ନୁହଁ, ଇନସଲ୍ଟ ତ କୁହାହବନି, କିନ୍ତୁ ତାଠାରୁ ଆହୁରି ଭୟଙ୍କର ଜିନିଷ ତା ସହିତ କରାଗଲା, ଯୋଉଟା କି ମୃତ୍ୟୁ ଠାରୁ ବି ଆହୁରି ଯନ୍ତ୍ରଣାଦାୟକ। କୃଷ୍ଣ କଣ କଲେ ତାକୁ ପୁରା ତାର ଚୁଟି କାଟିଦେଲେ, ସବୁ ତାର ଚୁଟି ମାନେ ଫାଳେ କାଟିଦେଲେ, ଫାଳେ ରହିଲା, ଏମିତି ଆଉ ଆଜିକାଲିକା ଯୁଗରେ ଯୋଉଟା ଷ୍ଟାଇଲ କୁହାଯାଉଛି, ଯୋଉଟାକୁ ୱାନ୍ କାଇଣ୍ଡ ଅଫ୍ ଇନସଲ୍ଟ। କିଛି ଜାଗାରେ ଚୁଟି ରହିଲା, ଆଉ କିଛି ଜାଗାରେ ଚୁଟି ରହିଲାନି, ଯୋଉ ଯାହା ବେଳେ ସେ ବହୁତ ବୋକା ଭଳିଆ ଦେଖାଯିବେ, ଆଉ ଏମିତି ତାଙ୍କୁ ହିଁ ଛାଡିଦେଲେ। ରୁକ୍ମିଣୀ କଣ ବହୁତ ଦୁଃଖିତ ହେଇଗଲେ, ସେ ପୁରା ମାନେ କଣ କରିବେ, ତାଙ୍କ ଅବସ୍ଥା ଖରାପ ହେଇଯାଇଥିଲା। ତାପରେ ଏମିତି ରୁକ୍ମିଣୀ କୁ ନେଇକି ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣ ଦ୍ୱାରକାରେ ପହଞ୍ଚିଲେ। ତାପରେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ୱଣ୍ଡରଫୁଲ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର କଣ ହେଲା ନା ଏଇଠି ଆଶ୍ଚର୍ୟଜନକ ମ୍ୟାରେଜ ସେରିମନି। ଆମେ ତ ଖାଲି ଶୁଣି ହିଁ ପାରିବା, ମାନେ କଳ୍ପନା ବି କରିପାରିବାନି କେମିତି ଏଇ ଭାବରେ ରୁକ୍ମିଣୀ ଭଗବାନଙ୍କର ଫାଷ୍ଟ ପତ୍ନୀ ତାଙ୍କର ବିବାହ ହେଲା। ହରେ କୃଷ୍ଣ କହୁଛି ଏତିକି ପଢିବେ ନା ଆଉ କଣ ଡିସ୍କସନ କରିବାର ଅଛି? मैं पढ़ दबा ना। ତାପରେ ଏବେ ଆମେ ପଢିବା ମ୍ୟାରେଜ ୱିଥ ଜାମ୍ବବତୀ ଆଣ୍ଡ ସତ୍ୟଭାମା। ତ ସତ୍ୟଭାମାଙ୍କ ସହିତ ଆଉ ଜାମ୍ବବତୀଙ୍କ ସହିତ କେମିତି ବିବାହ ହେଲା। हाँ हर्षित पढ़े। Yes, Prabhu. Marriage with Jamvanti and Satyabhama. While Krishna was living happily with Rukmini in the beautiful city of Dwarka, one day a great king of the name Satrajit came to the city. Satrajit was the devotee of the sun god Vivaswan, who gave him a beautiful jewel called Shamantaka. Whoever wore this jewel would be free from diseases and danger. And also, it is explained that when Satrajit came into Dwarka, his body was effulgent, and people thought he was the sun god himself.
and they went and reported to Krishna that Vivaswan, the sun god, has come to meet you. Krishna said that he is Satrajit, who has received the valuable Shamantaka jewel. Whoever owns the Shamantaka jewel is able to receive 170 pounds of pure solid gold every day from it. So when Satrajit came before Krishna, Krishna, knowing that this material opulence was actually a great burden, attachment to material opulence, although in the beginning is like a pleasure, but in the end it is like a bitter poison. So, for Satrajit's own sake, Krishna said that he should give this jewel to Ugrasen, the king, as the best things are to be offered to the king. But Satrajit was too much attached to it and said that he would keep it for himself. Anyways, এটা পলিটিক্যাল ଏଠି କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କ ରୁକ୍ମିଣୀ ସହିତ ବିବାହ ହେଇଛି, ସେମାନେ ଆନନ୍ଦରେ ଅଛନ୍ତି ଦ୍ୱାରକା ସହରରେ। ସେଇ ସମୟରେ ସତ୍ୟଜିତ ଗୋଟେ ରାଜା ସିଏ ଆସିଲେ, ଯିଏକି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦେବତା ବିବାହଙ୍କର ସିଏ ହେଲେ କଣ ତାଙ୍କ ଶିଷ୍ୟ। ଠିକ ଅଛି, ସିଏ ଏତେ ଖୁସି ହେଇଯାଇଥିଲା ଯେ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦେବତାଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଜୁଏଲ ଦେଇଥିଲେ, ମଣି ଗୋଟେ ସାମନ୍ତକ ତାକୁ କୁହାଯାଏ। ଯାହା ପାଖରେ ସେ ଜୁଏଲ ମଣିଟା ଥିବ ତାର କିଛି ରୋଗ ହବନି ବା କିଛି ଅସୁବିଧାରେ ସେ ପଡିବନି। ଯେତେବେଳେ ସତ୍ୟଜିତ ଆସିଥିଲା ସେଇଠିକି, ତାଙ୍କ ବଡିଟା କଣ ବହୁତ ଆକର୍ଷକ ଦେଖାଯାଉଥିଲା, କାହିଁକି ନା ସେ ଯୋଉ ଇଏଟା ଅଛି ରଶ୍ମି ବାହାରୁଥିଲା, କାହିଁକି ନା ସେ ଜୁଏଲ ମଣିଟା ସେ ପିନ୍ଧୁଛନ୍ତି ନା। ଲୋକମାନେ ଭାବିଲେ ଚାରେ ଇଏ ବୋଧେ କି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦେବତା କି କଣ ବୋଧେ। ଏ କଥାଟା ସେମାନେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଯାଇ କହିଲେ କି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦେବତା ସ୍ୱୟଂ ବୋଧେ ନିଜେ ପଳେଇ ଆସନ୍ତି। କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ କହିଲେ ଯେ ସିଏ ହଉଛନ୍ତି ସତ୍ୟଜିତ, ଯିଏକି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦେବତାଙ୍କ ଠାରୁ ସାମନ୍ତକ ଜୁଏଲ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଇଛନ୍ତି। ଯିଏ ବି ସେଇ ସାମନ୍ତକ ଜୁଏଲ ଢାକା ରହିବ, ସେ ଡେଲି କଣ କରିବ, 70 ପାଉଣ୍ଡ ଅଫ ପିଓର ସଲିଡ ଗୋଲ୍ଡ ଶୁଦ୍ଧ ସୁନା ମିଳିବ। ଠିକ ଅଛି, କଠିନ ସତ୍ୟଜିତ କୃଷ୍ଣ ପାଖକୁ ଆସିଲେ, କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ କହିଲେ କି ତମେ କାମ କର, ଏଇ ଯୋଉ ମେଟାଲ ମାନେ ଭୌତିକ ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟ ଠିକ ନୁହେଁ। ତାଙ୍କୁ କହିନାହାନ୍ତି, କୃଷ୍ଣ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ମାନେ ଭୌତିକ ଐଶ୍ୱର୍ଯ୍ୟଟା କଣ, ଏଟା ବହୁତ ଗୋଟେ ବଡ ମାନେ ବଦ ଜୀବନ ପାଇଁ। ଆରମ୍ଭରେ ଆମକୁ ଏଇଟା ବହୁତ ଆନନ୍ଦ ଦେଇପାରେ, ପରେ ଆମ ପାଇଁ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବିଷାକ୍ତ କଣ ତିକ୍ତ ବିଷୟ ହେଇଥିବ। ସତ୍ୟଜିତ ଖୁସି ପାଇଁ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ତାଙ୍କୁ କହିଲେ ତମେ କାମ କର, ତମେ ଏଟା ଉଗ୍ରସେନକୁ ଦେଇଦିଅ। ଉଗ୍ରସେନ ଅଛନ୍ତି ଦ୍ୱାରକାର ରାଜା, ଆଉ ବେଷ୍ଟ ଥିଙ୍ଗ ରାଜା ମାନଙ୍କୁ ଦେବା ଦରକାର। ସତ୍ୟଜିତ କଣ ସେ ମଣି ସହିତ ଆଟାଚ ହେଇଥିଲେ, ସେ କହିଲେ ନା ମୁଁ ଏଇଟା ରଖିବି। ତାପରେ ପଢ। ପଢା ଓକେ। anyway, mm, anyway, one day, Prasanna, the brother of Satrajit, took the jewel and wore around his neck and went into the forest. There a lion killed his horses, him, and took the jewel. As the lion was walking away with the jewel, he came across Jambavan, that ancient associate of Lord Ramchandra, Riksharaj, who killed the lion and took the jewel into his cave. In the cave, he gave the jewel to his little son. When Prasanna did not come back, Satrajit began to spread rumors that because Krishna wanted this jewel, he has done something to my brother and stole the jewel. Even though the people of Dwarka were such great celebrated personalities, they were victim to rumors. We can see how terrible gossip and rumors are, especially when they are done against great personalities. Even the inhabitant of Dwarka fell victim to it and started suspecting Krishna.
So Krishna, knowing that people love and appreciation of him was the means of perfection of them. So he wanted to clear the defaming. So he took an encourage of his association to the forest to search for the Samantak jewel, and found Prasanna dead, and he walked on further and saw the lion dead, and he walked on further following the foot point in the cave. And there he saw a little child playing with the Samantak jewel. As Krishna was about to take it away, nurse of the child began to cry, Jambavan, please come, someone is going to steal the jewel from the baby. Jambavan come out charging, and he challenged this thief to fight, and they began to beat each other. It was such a fight. Fighting continued day and night for 28 days without sleep. Meanwhile, after 12 days, the association of Lord Krishna considered that Krishna must be dead. They were waiting outside of the cave according to Krishna's instruction, and they went back to Dwarka and to explain to everyone that Krishna never came back. He went into a cave and never came out. So you can imagine how much the inhabitants of Dwarka were lamenting the loss of their beloved Krishna, who was their life and their soul. After 28 days of the great fight, Jambavan realized that no one but the Supreme Personality of Godhead could stand up against me in battle. So you must be my beloved Ram himself. You must be the Supreme Lord Narayan. And then he surrendered at the feet of Sri Krishna. Krishna, with his loving hand, put it around the body of Jambavan and relieved him of all the pain and anxiety. Jambavan was so grateful in ascetic love to be in darshan of Lord Sri Krishna that he offered him the offered him at the Samantak jewel as a gift, but he also offered his own beloved daughter, who was a jewel amongst the women. This Samantak jewel was nothing compared to the jewel of the beautiful child that he raised. She was none other than the goddess of fortune herself, and her name was Jambavati. So Jambavan offered Krishna accept her hand in marriage. So Krishna brought her back to Dwarka, and there was a beautiful, wonderful wedding ceremony of the second wife of Sri Krishna. When he returned, Satyajit felt very embarrassed that he was spreading all these rumors about Krishna, which were untrue, and he felt that he had all committed to great offense. So, in order to atone for his offense, he offered his own daughter Satyabhama to Lord Krishna, and she became his third queen. Okay. এটা ପ୍ରଭୁଜୀ ଉପରୁ ତଳୁ କରନ୍ତୁ ମୁଁ କହିଦେଉଛି। Anyway, one day प्रसन्न जी होचंदी सत्राजितଙ୍କର ସାନ ଭାଇ, the brother of प्रसन्न ତାଙ୍କ ସାନ ଭାଇ ବହୁତ ଭଲ ପାଉଥିଲେ। ଦିନେ ପ୍ରସନ୍ନ ସେ ମଣିକୁ ନେଇଛନ୍ତି, took the jewel and wore it, ତାଙ୍କ ଗଳାରେ ସେ ପିନ୍ଧିକି ସେ ବଣକୁ ଶିକାର କରିବା ପାଇଁ ଯାଇଛନ୍ତି। ଯେ ଶିକାର କରିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ସେଇ ସମୟରେ ଜଣେ ସିଂହ ଆସିକି ପ୍ରସନ୍ନଙ୍କୁ ପଛରୁ ଆଟାକ କରିଛନ୍ତି, କାରଣ ସେ ମଣିଟା ଚକଚକ ଏତେ କରୁଥିଲେ ଯେ ସିଂହକୁ ବି ଲାଗିଲା ଏଟା କଣ ଗୋଟେ ହେଇଥିବ। ତ ସେ ସିଂହ ପ୍ରସନ୍ନଜିତକୁ ପ୍ରସନ୍ନକୁ ମାରି ଦେଇକି ତ ସେ ମଣିଟାକୁ ନେଇକି ପଳେଇଛନ୍ତି। ସିଂହ ନେଇକି ପଳେଇଛି। ଦ ଲାୟନ killed his horse, ତାଙ୍କ ଘୋଡାକୁ ଆଗେ ମାରିଦେଲେ, ତାପରେ ତାଙ୍କୁ ମାରିଦେଲେ। and took the jewel, ସେ ମଣିକୁ ନେଇଗଲେ। as the lion was walking away with the jewel, he came across Jambavan. ଯେତେବେଳେ ଲାୟନ ସିଂହଟି ଯାଉଥିଲେ ସେତେବେଳେ ଜାମ୍ବବାନ ସେ ତାଙ୍କୁ ଦେଖିଲେ। ଜାମ୍ବାନ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିଲେ ତ ଜାମ୍ବବାନ ଦେଖିଲେ ଏଇଟା ଗୋଟେ କଣ ଗୋଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଜିନିଷ ହେଇଛି। ତ ସେ ଜାମ୍ବବାନ ବି ସେ ସିଂହକୁ ମାରିଦେଇକି ସେ ମଣିଟାକୁ ନେଇକି ତାଙ୍କ ପିଲାଟାକୁ, ଛୋଟ ପିଲା, ତାଙ୍କ ଯୋଉ ଛୁଆଟା କଥା କହୁଛନ୍ତି, ସେ ତାଙ୍କୁ ଦେଇଛନ୍ତି। ସେ ଛୁଆ ତାଙ୍କୁ ଖେଳୁଛନ୍ତି। Then ancient associate of Lord Ramachandra, Riksharaj, who killed the lion and took the jewel into his cave. ମଣିଟା ନେଇ ତାଙ୍କ ଗୁମ୍ଫା ଭିତରେ ପଳେଇଲେ। In the cave, he gave the jewel to his little son. ତାଙ୍କ ଯୋଉ ଛୋଟ ପିଲାଟେ ଥିଲେ ସେ ତାଙ୍କୁ ଖେଳିବା ପାଇଁ ଦେଇଦେଇଛନ୍ତି। When Prasanna did not come back, ଯେତେବେଳେ ପ୍ରସନ୍ନକୁ ନ ଫେରିବାର ଦେଖିଲେ ତ ସତ୍ରଜିତଙ୍କ ମନରେ ଗୋଟେ ଡାଉଟ ଆସିଲା କି କୃଷ୍ଣ ତ ମାଗୁଥିଲେ ସେ ମଣିଟା, ବଟ୍ ସେ କୃଷ୍ଣ କିଛି କାମ କରିଥିବେ ଯୋଉଥିପାଇଁ କି ସେ ମଣିଟା ସେ ନେଇଯାଇଛନ୍ତି, ଆଉ ପ୍ରସନ୍ନଙ୍କୁ ବି କଣ ଗୋଟେ ତାଙ୍କ ବିପଦ କ୍ରିଏଟ କରିଛନ୍ତି ବା ତାଙ୍କୁ ମାରି ଦେଇଛନ୍ତି, ଏମିତି କଣ ଭାବିଲେ। ବିଗିନ୍ ଟୁ ସ୍ପ୍ରେଡ୍ ରିମର୍ସ, ସେ ରିମର୍ସ ଟା ଗୋଟେ ସମସ୍ତଙ୍କ ଭିତରେ ଗୋଟେ ମନ ଭିତରେ ଯୋଉ ସନ୍ଦେହଟା ଆସିଲା ତ ସେଇଟା ଧୀରେ ଧୀରେ ବଢି ଚାଲିଲା। ଆଉ ସେଟା ମହାରାଜ ତାଙ୍କର କଥାରେ ଏ ବିଷୟରେ କହୁଥିଲେ କି ଧୀରେ ଧୀରେ ଏଇ ଯୋଉ
ମିଛର ଯୋଉ ରିମର୍ସଟା ବୁଲି ଚାଲିଲା ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ଲୋକ ତାକୁ ଏତେ ମାତ୍ରାରେ ଜପ କରିବାକୁ ଲାଗିଲେ ୟା କାନରୁ ତା କାନରୁ ତା କାନରୁ ତା କାନରୁ ହେଇକି ଲୋକ ତାକୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ଜପ କରିବା ଭଳିଆ ତାକୁ ମାନେ ଲାଗିଲେ ଭାବନ୍ତୁ ସେ ମହାରାଜ ଏଇ କଥାଟା କହୁଥିଲେ ସେତେବେଳେ କି ଯେତେବେଳେ ଗୋଟେ ମାନେ ଆମେ ସାଧାରଣ ଲୋକ ଆମେ ଭାବୁଛୁ ଆମ ବିଷୟରେ ସିଏ କଣ କହିଲା ଇଏ କଣ କହିଲା ତ ସେଇ ବଟ୍ କୃଷ୍ଣ ସେତେବେଳେ ମାନେ ଏତେ ବଡ ପର୍ସନାଲିଟି ହେଇକି ଭଗବାନ ହେଇକି ବି ସେ ଏତେ ଫେମସ ଥିଲେ ସେ ଟାଇମରେ ଲୋକ ଏତେ ଭଲ ପାଉଥିଲେ ସେ ମୁଭମେଣ୍ଟର ବି ତାଙ୍କ ନିନ୍ଦା କରିବା ପାଇଁ ମାନେ ହେଇଯାଉଛି ତ ଆମେ ମାନେ ସାଧାରଣ ଲୋକ କଣ ତ ଏଇଥିରୁ ବହୁତ ବଡ ଶିକ୍ଷାଟେ ମିଳେ କି ଆମ ସମସ୍ତଙ୍କର ଯେତେ ଭଲ କାମ କଲେ ବି ତମକୁ ନିନ୍ଦା ମିଳିବ ଆଉ ତମକୁ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପଡିବ ତ କୃଷ୍ଣ ସେ ଯୋଉ ନିନ୍ଦାଟା ହେଲା ତ କୃଷ୍ଣ ଏହାକୁ କହିଲେ କି ମୋର ଯୋଉ ମାନେ ମିଛର ଏଇ ଜିନିଷଟା ପ୍ରଚାର ହେଇଛି ତ ତାକୁ କ୍ଲିୟର କରିବା ପାଇଁ ସେ କଣ କଲେ ନା ତ ସେ ତାଙ୍କର କିଛି ଅନୁଗାମୀ ମାନଙ୍କୁ ନେଇ ଯୋଉ ତାଙ୍କ ପ୍ରିୟ ଲୋକ ଥିଲେ ତାଙ୍କୁ ନେଇକି ସେ ହଉଛି ସେଇ ଜଙ୍ଗଲକୁ ଗଲେ ତ ସେ ଗଲା ପରେ ସେ ଫାଷ୍ଟ ଦେଖିଲେ ସିଂହର ପାଦ ଚିହ୍ନ ପଡିଛି ତ ସେ ଫୁଟ ଷ୍ଟେପକୁ ସେ ଗଲା ପରେ ତା ଆଗକୁ ଦେଖିଲେ ସେ ଘୋଡା ମରିଥିବାର ପଡିଛି ତାପରେ ଦେଖିଲେ ସତ୍ରାଜିତଙ୍କ ତାଙ୍କ ଲୁଗାପଟା ପଡିଛି ତ ସେ ଜାଣିଗଲେ ଯେ ସତ୍ରାଜିତଙ୍କୁ ସିଂହ ମାରିଛି କାରଣ ତା ଫୁଟ ଷ୍ଟେପ ଗୁଡା ପଡିଥିଲା ପାଦ ସିଂହର ପାଦ ଚିହ୍ନ ପଡିଥିଲା ସେ ଗୁମ୍ଫା ଆଡକୁ ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ସେ ଗୁମ୍ଫା ଆଡକୁ ସେ ଯାଉଛନ୍ତି ଗୁମ୍ଫାରେ ଧୀରେ ଧୀରେ ପଶିଲା ପରେ ସେ ତାଙ୍କର ଅନୁଗାମୀ ମାନଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି କି ତମେ ଏଇଠି ଛିଡା ହୁଅ ମୁଁ ଭିତରକୁ ଯାଉଛି ତ ସେ ହଉଛି ସେ ଭିତରକୁ ଗଲା ପରେ ସେ ଧୀରେ ଧୀରେ ପଶିଲା ପରେ ସେ ଦେଖିଲେ ମାନେ ଏତେ ମାନେ ସେ ଗୁମ୍ଫାଟା ଯୋଉ ଅନ୍ଧାର ଗୁମ୍ଫା ସେ ବ୍ରାଇଟ ଦେଖା ହଉଛି ସେ ବ୍ରାଇଟ ଦେଖା ହେଲା ପରେ ସେ ପିଲାଟା ଯୋଉ ଖେଳୁଛି ସେ ଯାଇକି ସେଠି ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ ଯୋଉ ତାଙ୍କର ସେ ପିଲାର ଧାଇ ଯିଏ ଜଣେ ଥିଲେ ଯିଏକି ତାଙ୍କୁ ପାଳନ କରନ୍ତି ସେ ପିଲାଟାକୁ ସେ ଚିଲେଇବାକୁ ଲାଗିଲେ ଜାମ୍ବବାନଙ୍କୁ କି ପ୍ଲିଜ କମ୍ ଆସ କିଏ ଜଣେ ଆସିଛି ସେ ମଣିକୁ ଚୋରି କରିବା ପାଇଁ ତ ଜାମ୍ବବାନ ହଉଛି କାରଣ ସେ ଜାଣିନାହାନ୍ତି କି କୃଷ୍ଣ ଆସିଛନ୍ତି ବୋଲି କି ଭଗବାନ ଆସିଛନ୍ତି ବୋଲି ସେଠି ତ ସିଏ ରାଗି ଯାଇକି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତାଙ୍କ ସହିତ ଫାଇଟ କରିବାକୁ ଲାଗିଛନ୍ତି ତ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ସେ ଫାଇଟ ଚାଲିଛି ଚାଲିଲା ପରେ 8 ଦିନ ପରେ ଯୋଉ ଅନୁଗାମୀ ମାନେ ଥିଲେ ସେମାନେ ଭାବିଲେ ନାଇଁ କୃଷ୍ଣ ତ ଏତେ ବଡ ଗୁମ୍ଫାଟେ ତ ଇଏ ଆଉ ଆସୁନାହାନ୍ତି ଫେରୁନାହାନ୍ତି ତ 8 ଦିନ ପରେ ତା ଅନୁଗାମୀ ମାନେ ଫେରି ଯାଉଛନ୍ତି ଫେରି ଯାଇକି ରାଜ୍ୟକୁ ପଳେଇ ଯାଉଛନ୍ତି କି କୃଷ୍ଣଙ୍କର କଣ ଗୋଟେ କିଛି ହେଇଯାଇଛି ତ କାହିଁ 8 ଦିନ ହେଲା ଆସୁନାହିଁ Meanwhile, after 12 days, 12 days ପରେ the associate Lord Krishna considered that Krishna must be dead. ସେ ଭାବୁଛନ୍ତି 12 ଦିନ ପରେ ସେ ମରିଯାଇଛନ୍ତି they were wait outside of the cave according to Krishna instruction. କୃଷ୍ଣ ଯେମିତିକା ଇନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଦେଇଥିଲେ ସେଭଳିଆ ସେ ଥିଲେ they went back ସେ ଦ୍ୱାରକା ପଳେଇ କାରଣ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ କହି ଯାଇଥିଲେ କିଛି ଦିନ ଅପେକ୍ଷା କରିବା ପାଇଁ ତ ଯେତେବେଳେ ବହୁତ ଅପେକ୍ଷା କଲେ 12 ଦିନ ଭଳିଆ ତ ସେତେବେଳେ ପୁଣି ପଳଉଛନ୍ତି he went into a cave and never came out. କୃଷ୍ଣ ଆଉ ବାହାରୁ ନାହାନ୍ତି ଯାଇଛନ୍ତି so you can imagine how much the inhabitant of Dwarka were lamenting of loss of their beloved Sri Krishna ତ ଦ୍ୱାରିକାବାସୀ ଭାବିଲେ କି କୃଷ୍ଣ ଚାଲିଗଲେ ତ ତାଙ୍କ ଦୁଃଖରେ ଦ୍ୱାରିକାବାସୀ ସମସ୍ତେ ମାନେ ଏତେ ଦୁଃଖରେ ଇଏ ହେଇଯାଇଛନ୍ତି କାହାରି ମନରେ ହସ ନାହିଁ ସମସ୍ତେ ସେମାନେ ମାନେ ବହୁତ ମ୍ରିୟମାଣ ହେଇଛନ୍ତି ସେ ଦୁଃଖରେ ଆଉ ଏପଟେ ଏପଟେ ତାଙ୍କର ଜାମ୍ବବାନ ଆଉ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଲଢେଇ ପୁରା ଦିନ ରାତି ରାତି ଦିନ ପୁରା ଚାଲିଛି ତ ମହାରାଜ ବଢିଆ ଜିନିଷରେ କହୁଥିଲେ କି ସେଠି ଦିନରେ ତ ଯୁଦ୍ଧ ହବ ରାତିର କେମିତି ଯୁଦ୍ଧ ହବ ନା ରାତିର ସେଠି ଯୋଉ ମଣିଟା ଥିଲା ସେ ଏତେ ଲାଇଟ ଦଉଥିଲା ଯେ ସେ ରାତି ବି ଦିନ ଭଳିଆ ଲାଗୁଥିଲା ତ ତାପରେ ତାଙ୍କ ଯେତେବେଳେ ଯୁଦ୍ଧ ହେଲା ତାପରେ ଏତେ ଯୁଦ୍ଧ ପରେ ସେ ଜାମ୍ବବାନ ଜାଣି ପାରିଲେ କି ମାନେ ସେ କେବଳ ହିଁ ଭଗବାନ ହିଁ ତାଙ୍କ ମାନେ ବଳ ସହିତ କମ୍ପେୟାର ହେଇପାରିବେ କି ଭଗବାନଙ୍କ ଛଡା ଆଉ କେହି ପାରିବେନି ତାଙ୍କ ସହିତ ସେ ଜାଣିଥିଲେ ବଟ୍ ସେ ଯେତେବେଳେ ସେ ଜିନିଷକୁ ଫିଲ୍ କଲେ ସେ ତାର ପଚାରିଲେ କି ଆପଣ କିଏ କି ମୁଁ ଭଗବାନଙ୍କ ଛଡା ତ ଆଉ କେହି ହେଇପାରିବେନି ତ ଆପଣ କିଏ କୁହନ୍ତୁ ତାପରେ ସେ କୃଷ୍ଣ ସେଠି କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ କୃଷ୍ଣ ଆଉ ତ ସେ କହିଲେ ତାହେଲେ ଆପଣ ହିଁ ଭଗବାନ ତ ଆପଣ ପଚାରୁଛନ୍ତି ତ କୃଷ୍ଣ କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ ସେତେବେଳେ ରାମ ଥିଲି ତ ଏବେ ମୁଁ କୃଷ୍ଣ ସେ ଜଣେଇ ସାରିଲା ପରେ ତ ଇଏ ତାଙ୍କୁ ମାନେ କ୍ଷମା ପ୍ରାର୍ଥନା କରୁଛନ୍ତି ଆଉ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ କୋଳେଇ ନଉଛନ୍ତି ତାକୁ ହକ୍ କରୁଛନ୍ତି ହକ୍ କଲା ପରେ ତାପରେ ସେଇଠି କହୁଥିଲେ କି ଏତେ ଯେମିତି ଛୋଟ ପିଲାକୁ ମା ଆଉଁସି ଦିଏ ଇଏ କରେ ତ ସେମିତି ତାଙ୍କର ଯୋଉଠି ମାଡ ମାନେ ଜାମ୍ବବାନଙ୍କୁ ଯୋଉ ସବୁ ମାଡ ହେଇଥିଲା ତାଙ୍କୁ ପେନ୍ ସବୁ ହଉଥିଲା ସେ ଜାଗାର ମାନେ ଆଉଁସିକି ତାଙ୍କୁ ତାଙ୍କ ମାନେ ପେନ୍ କୁ ଦୂର କରୁଛନ୍ତି କୃଷ୍ଣ ଗୋଟେ ମାନେ ଭକ୍ତକୁ କେତେ ସୁନ୍ଦର ମାନେ ଇଏ ଅଛି ତାପରେ ଜାମ୍ବବାନ କଣ କରୁଛନ୍ତି as you love the darshan of Lord Sri Krishna ସେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରି ଭାରି ଖୁସି ହଉଛନ୍ତି ଯେତେ ଜାଣୁଛନ୍ତି ସେ ଭଗବାନ ସ୍ୱୟଂ and ସେ ସେତେବେଳେ ସେ ସାମନ୍ତକ ମଣିକୁ ଗିଫ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି କୃଷ୍ଣ ଏଠି କହୁଛନ୍ତି କି ମୁଁ ଏଇ ସାମନ୍ତକ ମଣି ପାଇଁ ଆସିଥିଲି କାରଣ ମୋ ପାଇଁ ନିନ୍ଦା ମୁଁ ବହୁତ ବାହାରେ ନିନ୍ଦା ହଉଛି ଏଥିପାଇଁ କାରଣ ୟାକୁ ଲୋକ ଭାବୁଛନ୍ତି କି ମୁଁ ୟାକୁ ଚୋରି କରିଛି ସେଥିପାଇଁ ସେ ସେଇ ସାମନ୍ତକ ମଣି ବି ଦଉଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ସହିତ ତାଙ୍କ ଝିଅକୁ ବି ମାନେ ଯୋଉ ଜାମ୍ବବତୀଙ୍କୁ ସେ ତାଙ୍କ ସହିତ ଅଫର କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ଅଲରେଡି ଏଇଟା ବି ଥିଲା ରାମଙ୍କୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମାନେ
ସେତେବେଳେ ଜାମ୍ବବାନଙ୍କ ଇଚ୍ଛା ଥିଲା ତାଙ୍କ ଝିଅକୁ ମୁଁ ରାମଚନ୍ଦ୍ରକୁ ଦେବି ବୋଲି, ବଟ୍ ସେଇଠି ତାଙ୍କ ସେଇଟା ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଇନଥିଲା, କାରଣ ଶ୍ରୀରାମଚନ୍ଦ୍ର ଗୋଟେ ପତ୍ନୀକୁ ଗ୍ରହଣ କରିବେ ବୋଲି ଇଏ ସ୍ଥିର ଥିଲା। ତ ଏଇଟା ବି ସେଇଠୁ ମହାରାଜ କହୁଥିଲେ। ଓକେ, ଫୁଲ୍ ୱେଡିଂ ଅଫ ସେରିମନି ତାଙ୍କର ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ମ୍ୟାରେଜ ହେଇଥିଲା। ଦେନ୍ when he returned, Satyajit felt very embarrassed that was spreading all these rumors about Krishna which were untrue, that he felt that he had committed a great offense. So in order to atone of his offense and afford his own daughter Satyabhama to Lord Sri Krishna, and she became his third queen. तो ये बहुत सुंदर भाव शिक्षा हमको गोटे मिले कि जिते आम कौन अपराध करचु कि छोट बड़ अपराध करचु आम केते माने निजको दुख प्रकाश करचु कि आम द्वारा एते बड़ अपराध हेगला। जेतेबेले कृष्ण नहीं आसुछन से मणि सत्यजित को दौचंती, सत्यजित बहुत निजको गिल्टी फील करचंती, कारण से माने साधारण लोकन सहित अपराध करवा से निजे भगवान के सहित अपराध करचंती, केते बड़ गिल्टी फील से करचंती। यार मु भगवान को एमती कली, लोक माने भी भगवान का नाम रे समस्त खराब भाविले कि भगवान एमती किसी करचंती बोली। तो से जो एते गिल्ट फील करतल, तो से तापर से सामंत मणि को भगवान को ही अर्पण करचंती। आ भगवान ता सहित सहित से तांकर जो पत्नी सत्ना सहित तांकर झियो सत्यभामा एक सर्वगुणा संपन्न थिले, तांकू बाहा हवा पई बहुत राजार माने बहुत राजा माने कह गले लाइन लागिला भलिया थिले कि से सब गुण रे जेमती देखिया जेमती सुंदर सब प्रकार युद्ध भी से करतुले। सत्यभामा युद्ध विद्या भी तांको जଣା थिला। तो बहुत राजा माने तांको चाहूतिले, बट तांको से कृष्ण को तांको समर्पण कर देले तांका झियो। हाँ, हरे कृष्ण। तो एबे जाए केतेटा रानी को विषय हम जानले, एटे बड़ स्क्रीन कर देली। एटा थर्ड गले तृतीय। ओके, मैं पचारे किए जानिछि कहीं सचिन नंदन दास किए कहलो फर्स्ट क्वीन किए? संतोष? हरे कृष्ण प्रभु, धन्यवाद प्रभु। रुक्मणी। ओके, आउ सेकंड क्वीन किए पुलकित? ये सेकंड क्वीन किए? जल्दी 8 प्राइम गोपी तो चल 8 प्राइम क्वीन से माने द्वारका कृष्ण करो कि कोई पेरियो सेकंड? प्रभु जी जाम्बवती। हाँ, करेक्ट। आउ थर्ड? प्रभु जी सत्यभामा। हम्म, तो ये मैंने 3 जन प्राइम। तब एबे हमें पढ़िबा मैरिज विथ मित्रविंदा, कालिंदी, नग्नजिति, भद्रा एंड लक्ष्मणा। आउ 5 जन एमाने। It is explained that there was a beautiful princess of the name Mitrabinda, and her brothers were dear friends of Duryodhana. She decided that she wanted Krishna, and only Krishna, to be her husband upon hearing his glories. जति सब शुणी कि सब प्राय कृष्ण बड़ा आकर्षित हो। तो she was praying from the core of her heart that Krishna takes her hand in marriage, but the brothers would not accept. कहने सुने ना दुर्योधन सांग तो गोटे बहुत सुंदर कौन प्रिंसेस मित्रबिंदा नार अच्छी जहाँकर सब भाई मैंने एक्चुअली दुर्योधन सांग। तो जो सी कृष्ण को विषय शुणती तो कृष्ण को ही पति रूप ग्रहण करेंगे बोली ग्रहण करदे। से प्रार्थना करथिले केमती कृष्ण को बाहा हेबे, किंतु कौन सी दुष्ट संभव लागुनथला। तांको भाई माने सब दुर्योधन सांग केबे करई देबेनी, जेमती रुक्मिणी रो करई दउनथला से। तो एबे भाव रे but the brothers would not accept due to his association with Duryodhan. They were against Krishna. सेमानकर जेहेतु कृष्णकर जेहेतु दुर्योधन संपर्क थिला माने कृष्ण का अगेंस्ट थिले। दुर्योधन भी से बेले थिला एनिमीज थिले। So during her swayamvar, where great princes from all over the world they would come
to win the hand of the daughter, Krishna just stole her away and brought her to Dwarka to become his queen. On another occasion, Krishna was visiting Hastinapur. He, along with Arjun, went to the forest and came to the beautiful river Jamuna, and they went to drink water to refresh themselves. Then from behind in the forest, they saw a beautiful princess walking all alone. Krishna told Arjun, please ask this beautiful dancer who she is and why she is escorted in the middle of this jungle. ଆଚ୍ଛା ଏଇଟା ଆଉ ଗୋଟେ ରାଣୀ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହଁ ତ ଏଇଭଳି ଭାବରେ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ସ୍ୱୟଂବର ସେରିମନିରୁ ନେଇକି ପଳେଇଲେ ଯେମିତି ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କୁ ନେଇକି ଯାଇଥିଲେ ସେମିତି ମିତ୍ରବୃନ୍ଦାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ କୃଷ୍ଣ ଜଷ୍ଟ ଷ୍ଟୋଲ୍ ମିତ୍ରବୃନ୍ଦାଙ୍କ ଘର ବି ସେଇ ଉଜ୍ଜୈନ ପାଖରେ ମୁଁ ଯାଇନି ଫରଗଟ୍ ଯାଇଥିଲି କି ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ସେ ଜାଗା ପାଖାପାଖି ଅଛି ତାଙ୍କୁ ନେଇକି ରାଣୀ କରିଦେଲି ତାପରେ ଏଇଟା ମିତ୍ରବୃନ୍ଦାଙ୍କ ଷ୍ଟୋରି ତାପରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଷ୍ଟୋରି ଷ୍ଟାର୍ଟ ହଉଛି କୃଷ୍ଣ ହସ୍ତିନାପୁର ଯାଉଛନ୍ତି ଆଉ କୃଷ୍ଣ ଫରେଷ୍ଟ କୁ ଗଲେ ଅର୍ଜୁନ ସହିତ ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଯମୁନା ପାଖ ଯାଇଛନ୍ତି ତ ସେମାନେ ଯମୁନା ପାଣି ପିଇଛନ୍ତି ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଦେଖିଲେ ଯେ ଫରେଷ୍ଟରେ ଗୋଟେ ପ୍ରିନ୍ସେସ୍ ଏକୁଟିଆ ଚାଲି ଚାଲି ଆସୁଛି କୃଷ୍ଣ ପଚାରୁଛନ୍ତି ଅର୍ଜୁନ ଯେ ଇଏ କିଏ ତାଙ୍କୁ ପଚାର ସେଭଳି ଏକୁଟିଆ କେମିତି ଯାଉଛନ୍ତି ଜଙ୍ଗଲରେ ତ ଅର୍ଜୁନ went back to inquire and she said, my name is Kalindi. I'm the daughter of Surya, the sun god. My brother is Jamraj. And I have been performing tapasya for many long years in my abode, Jamuna river, to get Krishna as my husband. ସେ ଜାଗାକୁ ଯାଇଛ ଯୋଉ ଆମେ ଯାଉ ଯମୁନାଜୀଙ୍କ ମନ୍ଦିର ଯୋଉଠି ଯମୁନା କୃଷ୍ଣଙ୍କ ବିବାହ ହେଇଛି ବୃନ୍ଦାବନରେ ମନେ ପଡୁଛି କାହାର ମନେ ଅଛି ଯୋଉ ଆମେ ଦ୍ୱାରକାଧୀଶ ଯାଉ ଦ୍ୱାରକାଧୀଶରୁ ବୋଟ କରିକି ଆରପଟୁ ଗଲେ ବାଲିରେ ଓହ୍ଲେଇକି ସେଠୁ ଚାଲିକି ଯାଉ ଯମୁନାଙ୍କ ବିବାହ ଜାଗା କୃଷ୍ଣ ଯମୁନା କୃଷ୍ଣ କାଳିନ୍ଦୀଙ୍କ ବିବାହ ମନେ ଅଛି କାହାର ମନେ ଅଛି ହଁ କାଳିନ୍ଦୀ କୃଷ୍ଣ ମିଳନ ସ୍ଥଳ ଆଉ ଦୁର୍ବାସା ମୁନିଙ୍କ ଆଶ୍ରମ ହଁ ସେ ଆଉ ଗୋଟେ ଦୁର୍ବାସା ଏଇ ରାଗି ଦୁର୍ବାସା ନାହିଁ ତ ଇଏ ହେଲା ସେଇ କାଳିନ୍ଦୀ ସେଇଠି ତାଙ୍କର ବିବାହ ହେଇଥିଲା ଏଇ ଭଳି ସେ କହୁଛନ୍ତି ଅର୍ଜୁନ ପଚାରିଲେ କିଏ ସେ କହିଲେ ଯେ ମୋ ନାଁ କାଳିନ୍ଦୀ ମୁଁ ହେଲି ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କର ପୁତ୍ରୀ ଏବଂ ସୂର୍ଯ୍ୟଙ୍କର ଗୋଟେ ଝିଅ ହେଲେ କାଳିନ୍ଦୀ ଆଉ ପୁଅ ହେଲେ ଯମରାଜ ଯମରାଜ ଆଉ କାଳିନ୍ଦୀ ଭାଇ ଭଉଣୀ ଆଉ ବହୁତ ବର୍ଷ ହେଲା ମୁଁ ତପସ୍ୟା କରୁଛି ଯମୁନା ନଦୀରେ ଯୋଉଟା ମୋ ଜାଗା କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ବା ଭଗବାନଙ୍କୁ ମୋର ପତି ରୂପରେ ପାଇବା ପାଇଁ ଅସିତ ଅସିତ He is the Supreme Lord, the Master of the Universe, and the object of all my affection and love. I will go on doing tapasya until Krishna accepts my hand in marriage. So Arjun went back and explained this to Lord Krishna. Krishna took Kalindi and placed her on his chariot and brought her back to Dwarka. And she became another wonderful queen of Dwarka. तो तापरे माने से बहुत तपस्या करछंती यमुना नदी भितरे ସେଥିପାଇଁ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ ଗ୍ରହଣ କଲେ ଯେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କୁ ଗ୍ରହଣ ନ କରିବେ ସେ ତପସ୍ୟା କରିଚାଲିଲେ ଏହିପରି ଭାବରେ କୃଷ୍ଣ ତାଙ୍କ ତପସ୍ୟାରେ ସନ୍ତୁଷ୍ଟ ହୋଇ ତାଙ୍କୁ ତାଙ୍କ ପତ୍ନୀ ରୂପରେ ଗ୍ରହଣ କଲେ ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ଜାଣିବାକୁ ପାଇଲେ ଯେ କାଳିନ୍ଦୀ କେତେ ମତେ ପତି ରୂପରେ ପାଇବାକୁ ଚାହୁଁଛି ତ ଏବେ 5 ଜଣ କୁଇନ୍ ବିଷୟରେ ପଢିଲେ
फर्स्ट कौन पढ़ ले? हाँ, रुक्मिणी। सेकंड के जाम्बवती। थर्ड के थर्ड सत्यभामा। फोर्थ मित्रविंदा। आंसर कालिंदी। हाँ, ଏବେ 6 पढ़। पढ़ की पढ़ियो। अभिषेक रो पढ़। Very good. There was a Swayamvara ceremony held by a king, Nagnajit, and his daughter Satya, sometimes also called Naganajit, Naganajiti. She also fixed her heart for having Krishna as her husband. And Nagnajit also was very anxious that only Krishna be her husband. But as it was custom in the tradition, there had to be a Swayamvara ceremony, and the person who could defeat all others only could have her hand in marriage. So he arranged this Swayamvara in such a way that only Krishna could win. He found seven terrible violent bulls. They were so strong, so much ferocious, that no one could even approach them. And he challenged that to have his daughter Satya as your queen. You must defeat all the seven bulls simultaneously. So many great princes, warriors, and heroes came, but their head and their limbs and their bones were broken to pieces when they approached the formidable bulls. Then Krishna came and spoke to the king Nagnajit that among the Yadus, either you give us the queen or we take them generally. We do not take part in all these challenges. Nagnajit said, if you do this, you will easily defeat all these seven bulls, and your name will be glorified forever. So please, Krishna. Krishna said, all right. He approached the bulls. He approached the bulls and expanded himself into seven forms simultaneously. And when he expanded into seven forms, each form easily defeated the bull and tied it with ropes. And then Krishna became one form again and began to pull all the bulls like child would pull a toy, and they were completely under his control. It is explained by the Acharyas that why Krishna expanded into seven forms. He could have done it in one form, but he wanted to prove to Satya that if you become my queen, although I already have many other queens, you should know that you would never be lonely, and I can expand myself to be with all of you simultaneously. Then she became very satisfied, and then there was a very wonderful wedding ceremony. Krishna married Nagnajiti. King Nagnajit gave a beautiful dowry, and they returned to Dwarika. There was also a beautiful princess of the name Bhadra. प्रभु जी, यहाँ इतनी थे। क्या कहिए? Yeah, cool. प्रभु जी ମୁଁ explain କହିବି। ତ ନଗ୍ନଜିତ କରିକି ଜଣେ ରାଜା ଥିଲେ, ଯିଏ ଚାହୁଁଥିଲେ ତାଙ୍କର ପୁତ୍ରୀ ନଗ୍ନଜିତିଙ୍କର ବିବାହ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ସହିତ କରିବା ପାଇଁ। ତ କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଗୋଟେ ଟ୍ରାଡିସନ ଥିଲା କି ସ୍ୱୟଂବରରୁ ହିଁ ସିଏ ନିଜର ପୁତ୍ରୀଙ୍କ ପାଇଁ ଯିଏ ଯୋଗ୍ୟର ବର ଖୋଜିବେ। ତ ତେଣୁ ସେ ଏମିତି ଗୋଟେ ସ୍ୱୟଂବର ଆରେଞ୍ଜ କଲେ ଯୋଉଟା କି କେବଳ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଛଡା କେହି ଜିତି ପାରିବେନି। ତ ସେଥିରେ ସ୍ୱୟଂବର ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଏଇଟା ଥିଲା କି 7ଟା ବଳଦ କି ବୁଲ ରହିବେ, ଷଣ୍ଢ ରହିବେ, ଯାହାକୁ ଏକା ସହିତ ଡିଫିଟ୍ କରିବାକୁ ପଡିବ। ତ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ହିସାବରେ ବହୁତ ସାରା ଅନ୍ୟ ରାଜା ମାନେ ବି ଆସିଲେ, କିନ୍ତୁ ସେମାନେ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ଯୋଉଟା କମ୍ପ୍ଲିଟ କରିପାରିଲେନି। ଆଉ କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଦେଖାଲେ ନଗ୍ନଜିତଙ୍କ ସହିତ, ସେ କୁହନ୍ତି କି ଆମର ଯଦୁବଂଶରେ ଏମିତି ଅଛି କି ଆପଣ ସ୍ୱ ଇଚ୍ଛାରେ ଆପଣଙ୍କ ପୃଥ୍ୱୀ ଆମକୁ ବିବାହ କରିପାରିବେ, ନହେଲେ
गोटे शो इच्छा थिला आ गोटे सेकंड पॉइंट उठुतला सो बट विल नॉट टेक पार्ट इन एनी चैलेंजेस लाइक दिस आमे एमती किछि चैलेंजेस रिकरे भाग नबुनी तो सेठु नग्नजी तांको कन्विंस कले कि टोटल कोड पड़ियो आगे and noise left. Okay, सॉरी फॉर द आउटसाइड हाँ हाँ ठीक है। हाँ तो इट वाज अ चैलेंज तो कृष्ण निजको सातटा फॉर्म रे एक्सपेंड करंती आउ सातटा फॉर्म रे एक्सपेंड करिकि सातटा बुल को आराम रे हरई दियंती आउ तापर पुणी निजर स्वरूप को पळि आसंती सेठी आचार्य माने गोटे बहुत इंपोर्टेंट कथा कहिसेंती कि कृष्ण यदि चाहितांते तो सीए तांकर ओरिजिनल स्वरूप रे भी सातटा बलद को एका सहित हरई पारथांते किंतु नग्नजीति को एटा देखिबा पई कि हेई पारे मोर अन्य पत्नी माने भी अछंती किंतु सी केबे भी एकेला रहिबेनी कारण कृष्ण निजको असंख्य भाव में एक्सपेंड करि परिबे तो एइथमे कृष्ण निजको सातटा फॉर्म रे एक्सपेंड करथिले तापर तांकर बहुत सुंदर भाव में विवाह हैला आ से तांको द्वारिका को नेके आसिले ओके तबे नग्नजीतिଙ୍କ विवाह ହେଲା। तो एबे हेले केते जण फर्स्ट हेले रुक्मिणी तापरे जाम्बवती सत्यभामा देन मृत्यविंदा देन नग्नजीति 5 राइट नो कालिंदी मृत्यविंदा कालिंदी देन नग्नजीति राइट ना कौन आउ जणे रहिले बे भद्रा There was also a beautiful princess of the name Bhadra. Bhadra was the daughter of some of Krishna's cousins, and this very much they very much wanted Krishna to take her hand in marriage. So with great devotion they requested, and Krishna accepted Bhadra. And the eighth queen was Lakshmana. तो भद्रा एभले आ गोटे ब्यूटीफुल प्रिंसेस थिले तांको भद्रांकर माने पिता माने कृष्ण को कजिन सदृश मामू हरिका आइथिबारु तो सेइथପାଇଁ से चाहिले कृष्ण ही तांको झियो माने ता झियो को बाहा होंतु कृष्ण ग्रहण कले ता इच्छा एभली एट्थ क्वीन हेले लक्ष्मणा कृष्ण also stole her from Swayamvar ceremony and took away to Dwarka. लक्ष्मण को चोरी करी विवाह कले काउ काउ कृष्ण एभली विवाह करछंती के कह परियो रुक्मिणी आउ जन को एभली काउ विवाह कले मित्रविंदा को राइट मन पड़ला मन पड़छ ना नहीं कार कृष्ण स्टोल हर अवे तो जेहेतु ता भाई मित्रविंदार भाई जो दुर्योधन सांग थिले कृष्ण मते से युद्ध कलेनी डायरेक्ट दौड़े की नहीं हेले तो एभरी कृष्ण सब जगह युद्ध करना है so these principal 8 queens lived in Bet Dwarka with Krishna in the beautiful palaces which put to same even the palace of Indra जेटा समस्त को ये कर दोछ तापर कृष्ण 16,000 प्रिंसेस को बाहेबे तापर हम पढ़दवा टेम्पल एट बेट द्वारका एठी समस्त को विवाह करी मंदिर पाखरे रखिछंती ई जगह रे बेट द्वारका गोपी तालाब
पढ़िबा ना कौन करिया? डू यू थिंक? आई थिंक आप पढ़ दबा एटा सरी जो द्वारका कौन कहूछ जा कहबे समस्त कौन कहूछ? इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। चलो कौन कहूछ ये किसी कहना अभी तो फोटोटा अच्छी। साइलेंट है गला। Yes, bro, you will continue. ओके ठीक है। हाँ पढ़ पैन प्रो पढ़ ना उदय प्रो पढ़ उदय पढ़ने जमा। Hare Krishna Prabhuji, Dandavat Pranam. About halfway to Bet Dwarka and 5 kilometers off the main road in Gopi Talab, the pond where Krishna met with the gopis, his cowherd girl friends from Vrindavan. This sacred spot is the source of Gopi Chandan, a clay that Krishna's devotees used to decorate their foreheads. When Krishna came to Dwarka, the gopis of Vrindavan were very confused because in Vrindavan they were always getting some message from Mathura of what Krishna was doing and how he was doing, and that was a solace of their life. Not only him, but the whole dynasty of Yadavas and the Vrishnis, without saying anything to anyone, they left Mathura and came to Dwarka. So Krishna, as super soul, is in everyone's heart, could understand the feeling of the gopis, and the place where you are sitting today is a very auspicious and holy place. It is described in the Garga Samhita and the Skanda Puran by Prahlad Maharaj, as well as in the Padma Puran, the glories of this particular holy place. Krishna was feeling the gopis were so much disorientated since he left Mathura, and he was also feeling such a longing in his heart to be reunited with gopis. So he sent Uddhava along with Yogamaya to Vrindavan. While the gopis were sleeping at night, he had them transferred to a beautiful place which was just close to here. And when they woke up in the palace, it was dark, and the gopis, they had never lived in a palace before. They were simply cowherd girls. They did not know where they were, and they were looking everywhere for a door to get out. But they couldn't find the dwar, so they started calling Dwarka. Dwarka. Where is the door? Kaha means where. So that is how this place attained the name Dwarka. It was named by the gopis, and alas, Krishna appeared to them and brought them to this area where there was a beautiful kund that was them, and brought them to this area where there was a beautiful kund that was made by Maya Danav. The gopis were so happy at seeing the beauty of this kund, and Krishna came to be with them, and the gopis said that we want a special kund. ଏତିକି ଆମେ କହିଦଉଛି ଜଲ୍ଦି କହିଦଉଛି। ତ ତାପରେ ବେଟ ଦ୍ୱାରକା ଗଲା ବେଳେ 5 କିଲୋମିଟର ଅଫ୍ ଦ ମେନ୍ ରୋଡ ପଡିବ ଗୋପୀତାଲା। ଗୋପୀତାଲା ମାନେ ପଣ୍ଡ ଯୋଉଠିକି କୃଷ୍ଣ ଗୋପୀ ମାନଙ୍କ ସହ ଦେଖା ହେଇଛନ୍ତି। ଯୋଉ ଗୋପୀ ଚନ୍ଦନ ଆମେ ଲଗଉଛେ ସେଟା ଏଇ ଜାଗାର ମାଟି।
ଆଉ କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଦ୍ୱାରକା ଗଲେ ହେରି ବୃନ୍ଦାବନର ବାସୀମାନେ ବହୁତ ଦୁଃଖୀ ହେଇଗଲେ, କାରଣ ମଥୁରା ଇଜ ନିୟର ବାय। ମଥୁରାରୁ ନ୍ୟୁଜ ପାଉଥିଲେ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ବିଷୟରେ, କୃଷ୍ଣ କଣ କରୁଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ଲୀଳା ବିଷୟରେ ଟିକେ ଶୁଣିବାକୁ ମିଳୁଥିଲା। ତ ସେଇଟା ତାଙ୍କ ଜୀବନର ସାନ୍ତ୍ୱନା ଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳୁ ପଳେଇଗଲେ କୃଷ୍ଣ ଦ୍ୱାରକା, ଆଉ କୃଷ୍ଣ ଖାଲି ନୁହଁ, ସମସ୍ତେ ହୋଲ ଡାଇନେଷ୍ଟି, ଯାଦବ, ବୃଷ୍ଣି, ସମସ୍ତେ ପଳେଇଗଲେ। ସେତେବେଳୁ କୃଷ୍ଣ ଏଇ ଯୋଉ ଗୋପୀ ମାନେ ବହୁତ ଲୋନଲି ହେଇଗଲେ। ତ କୃଷ୍ଣ ଏଟା ଜାଣିପାରିଲେ ତାଙ୍କ ହୃଦୟରୁ, ଯେହେତୁ କୃଷ୍ଣ ଇଜ ସୁପର ସୋଲ, ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସେ ଜାଣିପାରିଲେ। ଆଉ ସେ କଣ କଲେ ନା, ଆଜି ଏଇଠି ଯୋଉଠି ଏବେ ଆମେ କଥା ହଉଛି, ଯାହା ବିଷୟରେ କଥା ହଉଛେ ଗୋପୀତାଲା ବିଷୟରେ, ତ ସେଇଠିକି ତାଙ୍କୁ ସବୁ ନେଇ ଆସିବେ ଏବେ କୃଷ୍ଣ ପ୍ଲାନ୍ କରିକି। ତ ଗର୍ଗ ସମେତ ସ୍କନ୍ଦ ପୁରାଣରେ କୁହାଯାଇଛି ପ୍ରହ୍ଲାଦ ମହାରାଜଙ୍କ ଦ୍ଵାରା, ଆଉ ପଦ୍ମ ପୁରାଣରେ ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଇଛି ଏସବୁ ଏଇ ଗୋପୀତାଲାର ମହିମା ବିଷୟରେ। ତ କୃଷ୍ଣ ଯେହେତୁ କୃଷ୍ଣ ମଥୁରା ତ୍ୟାଗ କଲେ, ତ କୃଷ୍ଣ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଗୋପୀ ମାନଙ୍କୁ ମିସ୍ କରୁଛନ୍ତି। ଯେମିତି ଗୋପୀ ମାନେ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଖବର ପାଉନାହାନ୍ତି, ଦୁଃଖିତ ହଉଛନ୍ତି, ସେମିତି କୃଷ୍ଣ ମଧ୍ୟ ଗୋପୀ ମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ବିରହ ମହସୁସ କରୁଛନ୍ତି। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସେ କହିଲେ, ଉଦ୍ଧବ ତୁମେ ଯାଅ, ଯୋଗମାୟା ସହିତ ତୁମେ ବୃନ୍ଦାବନ ଯାଅ, ଆଉ ଯେତେବେଳେ ଗୋପୀ ମାନେ ଶୋଇଥିବେ ତ ସେଇ ସମୟରେ ତାଙ୍କୁ ଟ୍ରାନ୍ସଫର କରିକି ଗୋଟେ ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ ପ୍ୟାଲେସ କୁ ନେଇ ଆସିବେ, ଯୋଉଟା ଏଠୁ ପାଖରେ। ଆଉ ଯେତେବେଳେ ସେମାନେ ଉଠିବେ ତ ଦେଖିବେ ଯେ ବହୁତ ଡାର୍କ ହେଇଛି। ଆଉ ଗୋପୀ ମାନେ ତ କେବେ ଏଇଭଳି ବଡ ଅଟ୍ଟାଳିକାରେ ରହିନାହାନ୍ତି। ତ ଗୋପୀ ମାନେ ସବୁଆଡେ ଅନେଇଲେ, ଦେଖି ପାରୁନାହାନ୍ତି କୁଆଡେ ଦ୍ୱାର, ଦ୍ୱାର କୁଆଡେ, ଦ୍ୱାର କୁଆଡେ, ଦ୍ୱାର କାହା, ଦ୍ୱାର କାହା, ଦ୍ୱାର କାହା, ଦ୍ୱାର କାହା, ଏମିତି ପଚାରିଲେ। ତ ସେଇଠୁ ଏଇ ଜାଗାର ନାଁ ପଡିଲା ଦ୍ୱାରକା। ମନେ ପଡିଲା, ଜଣା ପଡିଲା ଦ୍ୱାରକାର ନାଁ ଟା କାହିଁ ଦ୍ୱାରକା ହେଇଛି। ଆଉ କୃଷ୍ଣ ତାପରେ ଏଇଠୁ ପଢାଇ ନା, ହଁ ଏଇଠୁ ପଢ। କିଏ ପଢିବ? କିଏ ପଢ? ସଚ୍ଚିଦାନନ୍ଦ ଆଉ ସନ୍ତୋଷ କିଏ ପଢ? ପଢ। Hare Krishna. Krishna appeared to them and brought them to this area where there was a beautiful kunda that was made by Maya Danav. The gopis were so happy at seeing a beauty of this kunda, and Krishna came to with them, and the gopis said that we want a special kunda better than just for you. By Krishna divine arrangement, this kunda was made, and then Krishna and the gopis entered in the kunda. They began bathing together, and they had many wonderful water sports, splashing on the another and playing so many pleasurable and wonderful leela in the water together. And it is described that the gopi decided that they wanted to bathe Krishna personally while he was water, and previously Brahma had put the Chandra Gopichandana on Krishna, which was a permanent, and when the gopis bathed him, that Gopichandan came out into the water and snuck to the bottom. And since then, it is said that the Chandan of lake in this raw natural form discarded with Chakra, the disc, the Gadda, the club, the Kamal, the lotus and the Sankha, the cancel. And when we go inside, the Pandit will show us the raw Gopichandan
When we split in open, it is directly for here and unmixed. They sing of Hare Krishna. Screen. विष्णु अरे नीच भी हौ तो कृष्ण तापरे गोपी मानक पाखरे आसी ठिया हेले द्वार कहाँ कहले तो कृष्ण आसी ठिया हेले आउ एई जगह को तांकु नहीं आसले जोठी सुंदर सरोवर थिला एटा माया तालाब गोपी तालाब जोटा कहउछन मायादान बनीची जोटा तो गोपी माने बहुत खुशी थिले एई माने कुंडर सौंदर्य देखिकी तो गोपी माने कहले जेपरी सुंदर कुंड आपण आम पई बनेइचंती आमे मध्ये आपणक पई एभळा गोटे आठारु भल कुंड गोटे बनेउ चाहूछु आपणक पई तो कृष्णकर तापरे दिव्य कृपारु ओ सॉरी गोपी माने कृष्ण जो कुंडरे आगो जो कुंडटा थिला सेटा गोपी तालाब नु गोपी माने जो कुंडटा कृष्ण पई करिया चाहिबे सेई कुंडटा हला गोपी तालाब जो सेकंड जोटा हो तो एई कुंडटा तापरे तयारी हिची एई कुंड माने गोपी तालाब तापरे गोपी माने आ कृष्ण समस्त कुंडरे गले समस्त स्नान करिया को लागिले आ बहुत जल क्रीड़ा कले निज परस्पर उपर को जल स्प्लैश कले खेलिले वंडरफुल लीला हला जल रे आ गोपी माने एटा मते कहैछि जे गोपी माने डिसाइड कले जे कृष्ण को सब पर्सनली से माने कृष्ण को एठी स्नान करेइबे हां जोठी की आगुरु ब्रह्मा मध्य स्नान करैछंती एले खाइछ माने आगुरु ब्रह्मा had put a chandan gopi chandan on Krishna which was permanent and when the gopis bathed him that gopi chandan came out of into the water चांद हो ना चंदन हो चंदन हो तो जा भी हो तो जो तोड़ पर्सनली माने कृष्ण को स्नान करेले गोपी माने तो देखिले जे ब्रह्मा भी एई जगह रे चंदन लगे कि कृष्ण को स्नान करी जंती तो सेई चंदन टा एबे ऊपर को आसला जोटा कि सेई जो गोपी चंदन टा केम आउट पानी को आसला आ बुडी गला ऊपर को आसनी ओके सेति पई एटी को आउची जे एई जे लेक रो जो चंदन एटा हला रॉ फॉर्म आ ई चंदन रे डेकोरेशन हेता डिस्क गदा शंख चक्र गदा पद्म सब आ जो थोड़ा में भितरु जिबा मंदिर भितरु को तो सेठी पंडितों को पछाले हमको से ए जो रॉ गोपी चंदन को देखेबे अभिषेक प्रभु एटा कोन कहले कैन यू अंडरस्टैंड इट बुढ़ी वाला कहउछन पुणे देखिबे हरे कृष्ण प्रभु हाँ एटा बुढ़ी वाला कहउछंती तापरे हाउ विल द पुजारी शो देम प्रभु जाने पड़नी ठीक है तो ब्रह्मा स्नान करे सही गोपी चंदन टा एठी अच्छी आउ सब विभिन्न जो सिंबल्स गुडाक माने से चंदन टा भाव कृष्णकर शरीर ऊपर जो चंदन खोसाटा से खोसाटा बाहरला गोटे माने मूर्ति भलिया भाव मूर्तिर ये रूप भलिया गोटे बाहरला सही चंदन टा रो सब शंख चक्र गदा पद्म सिंबल गुडा एबे भी आमे देखि परिबा गर्भ मंदिर रे बोली पूछन For so many days, Krishna and gopis had wonderful pastimes, and here and in the evening they would have the Ras Leela under the banks of this Gopi Talab. एटी मते Ras Leela हला संध्या समय रे कहते some people say that Krishna left the planet that the gopis came here to drown themselves but there is no shastra but we have seen that they have confirmed this तो केते लोक कहती गोपी तालाब रे भली किंतु केते लोक कहती
जे गोपी तालाब रे जेतल कृष्ण एई प्लैनेट छाड़ी की लीला समाप्त कले तांकर पळै गले तो सेई समय रे गोपी माने आसिला और एठी बुडी गले दे मेल्टेड टू ड्राउन देमसेल्व्स एठी आसी एमती बुडीले आत्महत्या कले तो एटा कि शास्त्र प्रमाण नाही किंतु महाराज कहउछन जे इट इज confirmed. So this is a common story people tell. But according to Shastra, after Krishna killed Dantavakra in Mathura, he came into Vrindavan. And this is after the battle of Kurukshetra. And at that time, he brought all the residents of Vrindavan directly back to Godhead. So ଯେତେବେଳୁ ଶାସ୍ତ୍ର ଅନୁସାରେ ମହାରାଜ କହୁଛନ୍ତି ଯେତେବେଳୁ କୃଷ୍ଣ ଦନ୍ତବକ୍ରକୁ ମାରିଲେ ମଥୁରାରେ ଲାଷ୍ଟ ଡିମନ୍ ହି କିଲ୍ଡ कृष्ण killed last demon दंतवक्र तो तापरे से वृंदावन आसले कुरुक्षेत्र बैटल सरी गलाने सेतोल आउ सेई टाइम रे समस्त वृंदावन वासी मानकु से भौम वृंदावन रु कोन धाम गोलोक वृंदावन को नहीं गले. But this is a very special holy place because it's a place where gopis and Krishna made to bath in this beautiful lake. यही जगह बहुत ब्यूटीफुल बहुत स्पेशल कहीं ना ये कृष्ण गोपी मैंने एकाठी स्नान करने and this is a place throughout the entire world where गोपी चंदन comes from. तारा चौथे हम जितने गोपी चंदन लगे कौटी आसुची एई तालाब जोटे कृष्ण को गोपी माने स्नान करैछन दी जण भी खेलिछन. So Prabhupada explains all the bona fide gopi chandan must come from this lake alone. And people from Mathura and Varanasi come and collect in large number of buckets. Then dry it and mix it with other mud, and then they sell it as gopi chandan. Prabhupada कहते सब गोपी चंदन एठू ही आसिया कथा किंतु मथुरा वाराणसी लोक मैंने आसिकी एठू बकेट भरिकी नहीं जाती निजे सुखेकी ताकू माटी सहित मिसेकी हमको बिकती बुझला. ताले उदय जान पाल कौट आसची गोपी चंदन आज्ञा प्रभुजी आज्ञा तमे एबडी करियो माटी मिसेकी बिकिबो न प्रभुजी. Glories of Gopi Chandan is explained in the Skanda Puran that by placing the mud of this lake where Krishna and the gopis and their wonderful water lila upon one's body is as good as bathing in the Ganges. It is as good as going to all the holy places of pilgrimage. You are all fortunate to go there or to be able to go there in this very, very extraordinary and mystical holy place. This is a beautiful, there's a beautiful deity of Gopinath in the temple. बुझेला स्कंदपुराण कही जे माटी जो जो यार माटी जो कृष्ण गोपी मैंने खेली जदि जड़े शरीर रखिब गंगारे स्नान करने सदृश आ समस्त तीर्थर मध्य दर्शन करने सदृश समान एज गुड एज गोइंग टू ऑल पिलग्रिम्स. तो अन्य धाम कोठी न जाए कि गोपी तालाब डायरेक्ट पड़े गोटे टिकेट कर डायरेक्ट टू गोपी तालाब मझे मझे जाई पड़े ना कौन. सो एठी मध्ये आ गोटे ब्यूटीफुल गोपीनाथ का डीटी अछि गले देखिबा. So at the time of Krishna Leela in Dwarka, Devaki approached Krishna one day and said, I gave you birth as mother. I never had the wonderful fortune of seeing your Bal Leela because you came when you were about 12 years old and Mother Jasoda had the good fortune to see. I want to see that beautiful form of yours as a little child stealing butter. So Krishna became a little child and he had a stick which is used for churning the butter. And he was holding a rope which is used to frill that stick, and Devaki was so much happy to see that form. Rukmini also happened to see that form of Bal Gopal of Vrindavan. So she approached Krishna and said, please
I want to worship you in this form. I have not seen such beautiful form, all attractive form of that. So Krishna manifested himself as a Bal Gopal Murti, and Rukmini worshipped that deity in the most private, confidential temple of her palace. And after that, after Krishna left this world, which we will describe later, at Prabhasketra, that Murti of Krishna came into this kund. And for many, many long thousands of years, which was under this water, and it went into the mud. এই মূর্তিটা কে কইପାରିବ কোଉଟା? Who can say? ଯୋଉଟା ରୁକ୍ମିଣୀ ସେବା କରୁଛି। ଆଚ୍ଛା ମୁଁ କହିଦଉଛି। ତ କୃଷ୍ଣ ତାପରେ ସବୁ ଲୀଳା କରୁଛନ୍ତି ଦ୍ୱାରକାରେ ସେଇ ସମୟରେ। ତ ଦେବକୀ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ କହିଲେ ଯେ ଦେଖ 12 ବର୍ଷ ତ ତୁମେ ଯଶୋଦାଙ୍କ ସହିତ ରହିଲ, ତାଙ୍କର ବଡ ସୌଭାଗ୍ୟ ହେଲା ତମର ବାଲ ଲୀଳା ଦର୍ଶନ କରିବାକୁ, ମୋର ତ ସେ ସୌଭାଗ୍ୟ ହେଇନି, ତ ମତେ ଥରେ ଦର୍ଶନ କରାଅ ଏଇ ତୁମର ମାଖନ ଚୋରି କରିବା ଲୀଳା। ତ କୃଷ୍ଣ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଗୋଟେ ପିଲା ହେଇଗଲେ, ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ କାଠିଟେ ବାଡିଟେ ଧରିକି, ଯୋଉଟା ସେ ବଟର ଚୟନ କରିବାକୁ ୟୁଜ ହୁଏ, ସେଇଟାକୁ ଧରିକି ସେ ସେଠି ଦେଖାଦେଲେ, ସେଇ ରୂପ ଧାରଣ କଲେ। ଦେବକୀ ଏଇ ରୂପ ଦେଖି ବହୁତ ଆନନ୍ଦିତ ହେଲେ, ଆଉ ରୁକ୍ମିଣୀ ମଧ୍ୟ ଏଇ ରୂପକୁ ଦେଖି ଦେଇଛନ୍ତି। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ସିଏ କହିଲେ କୃଷ୍ଣ ଆପଣ ତ ଏଇ ରୂପ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦେଖେଇବେନି, ବହୁତ ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ ଏଟା ଲାଗୁଛି, ଦୟାକରି ଏଇ ରୂପରେ ଆପଣ ରୁହନ୍ତୁ। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ସେ ତାଙ୍କ ମାନେ ପ୍ୟାଲେସରେ, ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ପ୍ୟାଲେସରେ ଏଇ ବାଡି ଧରିବା ଗୋପାଳ ବାଲ ଗୋପାଳ ରୂପରେ ସେ ରହିଲେ। ଆଉ କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳୁ ସ୍ୱଧାମ ପଳେଇ ଗଲେ, ସେତେବେଳୁ କଣ ହେଲା, ସେତେବେଳେ ଏଇ ବିଗ୍ରହଟା ଏଇ କୁଣ୍ଡ ଭିତରେ ହିଁ ପଡିଥିଲା। କୋଉଠି? ଗୋପୀ ତାଲାବରେ। ଆଉ ବହୁତ ବହୁତ ବର୍ଷ ପରେ ଏ ମାଟି ଭିତରୁ ୟାଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରାଗଲା। କିଏ ତାଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କଲା? କିଏ କହିପାରିବ? ମା କିଏ? ମଧ୍ୱାଚାର୍ଯ୍ୟ। ବୁଝିପାରିଲେ ତ? ଉଡୁପିରେ ଏଇ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୱାଚାର୍ଯ୍ୟ ଯୋଉ ବସିଥିବେ ଧ୍ୟାନରେ, ଏଇଟା ଏଠି କହିବେ ବୋଧେ। ହଁ ଏଠି କହିବେ। So now there was a great, କିଏ ପଢିବ ଏଟା? ପଢ। Now there was a great ship merchant who was bringing goods from Yatra, southern part of India, and in order to make his ship balanced, he took large blocks of Gopi Chandan from his school, and when he was going by Udupi, Madhvacharya, this is 700 years ago, was sitting on the banks of the ocean doing meditation on Krishna. A storm came and the boat was about to sink, and the captain of the boat saw Madhvacharya there, saw a sadhu, begged him for some blessings to save him, and Madhava took his chadar and waved it. The storm stopped, and then he directed it to come to the beach. The captain said, "You have saved my entire fortune, and you have saved my life. I will give you anything you want, anything, or all of it." He asked, "Where are you coming from?" And captain said, "Dwarka." He continued, "Dwarka is the only place from where Gopi Chandan comes. Do you have any Gopi Chandan?" The captain said, "Yes, I have 2 big blocks of it. So give me that." So he brought out the 2 big blocks of Chandan, and the blocks cracked open. And in one block, there was deity of Udupi Krishna, and one was the deity of Balaram. The deity of Balaram is installed just near the ocean, and the deity of Udupi Krishna, which is one of the most famous deities in the entire world, was bought by Madhvacharya. Nobody could lift it. So many men were trying to lift it, but they could not lift it. And Madhva easily put it on his shoulders and walked in the town, what is now called as Udupi. ଯାଇଛ କି ଉଡୁପି? No problem. ଯାଇନ? No problem. ହଉ ଏବେ ଯିବ ଆଉ କଣ, ଗୋପୀ ତାଲାବରୁ ଗୋଟେ ଟିକେଟ କରିକି
हेलिकॉप्टर रे सेठी आमे जिबा ହେଲା मनर ये रे हेलिकॉप्टर मेड ऑफ माइंड तो सेठी गोटे बहुत सुंदर एठी हम पढ़ुथिला ना जे से विग्रह रुक्मिणी विग्रह तापरे ए गोपी तालाब रे बुड़ीकी रहिले तेबे सेठी गोटे बहुत बड़ मर्चेंट थिले आ से मर्चेंट जेतोल जिंस किनिक आनुथिले आ तो तांको शिप को बैलेंस करिया पई मैं जिंस द्वारका रु किनिकी साउथ इंडिया आछन आसला बेले बैलेंस करिया पई दीटा माटी गोपी चंदन रो दीटा माने बड़ बड़ पिंडुला आनिकी शिप को बैलेंस करके रखिले तो एटा पाखपाखि मध्वाचार्य टाइम कथा कहते तो जो उडुपी पाखपाखि जाऊँच तो एते स्टॉर्म गोटे बड़ गोटे मैंने घूर्णी बात्या आसला जे बोटा एबे सिंक हवा लगे जना पड़ा तो कैप्टेन कहले जे कौन उपाय जना पड़नी कौन करवा तो सही देखिले जे मध्वाचार्य दूर जड़े ध्यान कर तो से जाकि पादरे पड़े कहले आपण ही कि मध्वाचार्य किए वायुर अवतार वायुदेव हेले वायु अवतार भीम हनुमान एवं ये वायु एक्सपेंशन ये समस्त आ मध्व तो मध्व सागे सागे चादर बुले कि से स्टॉर्म को अटकई आ सागे सागे जहाजटा बीच को पलि आसला कैप्टेन कहले जेहेतु आपण आमर समस्त संपत्ति एवं आम समस्त प्राण को बचे मुझे आपको किसी दबा चाहूँगी कौन ने आप कहले कौट आस मध्व पचारे मध्व को से कहले मुझे द्वारका आसले द्वारका द्वारका गोपीचंदन मिले तो गोपीचंदन निश्चित भाव दीटा बड़ बड़ आपण कि अच्छी दिंतु तो ये कैप्टेन कहले मो दीटा बड़ बड़ ब्लॉक अच्छी तो सहीटा दे दिंतु कहले से ब्लॉक दीटा देला बेलू तो से ब्लॉक दीटा बाहर रखिले गोटे ब्लॉक रे अछंती कृष्ण गोटे ब्लॉक रे अछंती बलराम तो से विग्रह मान को कई उठे पाना आउ मैं से ब्लॉक गुड़ा जो टेकिक आणुले भांगी गला कहीं टेकी पारना मध्वाचार्य ही एका जो जीवे टेकी पारे बलराम को मंदिरटा से पाखे अच्छी बलराम मंदिर तो फेमस नुह जदि से गोपी तालाब बाहर के गोपीचंदन बाहर किंतु जो उडुपी विग्रह वेरी वेरी ब्यूटीफुल उडुपींकर भी अशेष लीला रही मोर सौभाग्य होता ईश्वरनेश राधानाथ स्वामी महाराज सहित ये उडुपी हम्पीर गोटे यात्रा कर 2014 मसीह तो से जो उडुपी कृष्ण को कांध उपर धरिकी से नहीं आइले आ बलराम को सही रखिदे आपको बहुत सुंदर उडुपी कृष्ण को सजा जाए विग्रह सेवा मैंने से बहुत अपुलेंट देख कृष्ण इज हाउ ब्यूटीफुल देखला देखा कहला आज्ञा Yes, प्रभु से उडुपी बहुत लीला आज बेटा the gopis having nice water sports every day, bathing together and dancing together and singing together here and then sent back to Vrindavan. So it is Vrindavan. We know that the gopis were 24 hours a day united with Krishna. And this way the Braja gopis taught us that we are never separated from Krishna as long as we remember him. Lord Chaitanya, who was Srimati Radharani, the queen of all gopis, who came to this world to teach the sublime process of always remembering Krishna and chanting the holy names Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. ये चैतन्य महाप्रभु ये शिक्षा आमको दौरान जे गोपी मैंने जमी सब समय कृष्ण को स्मरण कर वृंदावन जाइंट तो सहीपरि आम मैंने भी कृष्ण को यपरि सब बेले स्मरण करवा कथा चैतन्य महाप्रभु प्रोसेस चैतन्य महाप्रभु जी राधा कृष्ण ठार अभिन्न नुह ये हरे कृष्ण महामंत्र किपर जप करी सब बेले कृष्ण को स्मरण करवा यहाँ गोपी तालाब देखिल देखा
Yes, Prabhu. କୋଉଠି ଉଦୟ ଠିଆ ହେଇନି ତ ଏଠି? ଯାଇନି ନା, ଗଲେ ଫଟୋ ଉଠିବ। ଓକେ, ତ ଆମେ ଗଲେ କୁଆଡେ କୁଆଡେ? ଆଗ କୁଆଡେ ଗଲେ? ଦ୍ୱାରକାଧୀଶ ମନ୍ଦିର ଯାଇଥିଲ ପରା ଆଗ, ତାପରେ ବେଟ ଦ୍ୱାରକା, ସେ ଯୋଉ ସମୁଦ୍ର ନାରାୟଣ, ଆଉ ଗୋପୀ ତାଲାବ, ନା କି? ରାଇଟ। ଆଉ ଏଇଟା ପଢ ପୁଲକିତ, ନା କିଏ ପଢିବ? କଣ କହିବ ପୁଲକିତ? Yes, Prabhu. ନାଇଁ ତ, ହଁ ପଢ। About 3 kilometers outside Dwarka, on the road to Great Dwarka, it is the temple of Rukmini, Krishna's chief queen. The architecture of the temple is beautiful, and the walls are decorated with paintings of the pastimes of Rukmini and Krishna. The temple is said to have been built in the 5th century. ତ ଏଇ ରୁକ୍ମିଣୀ ମନ୍ଦିରଟା 3 କିଲୋମିଟର ଦ୍ୱାରକାରୁ ବେଟ ଦ୍ୱାରକା ଗଲା ବେଳକୁ ପଡିବ। ରୁକ୍ମିଣୀ ଯିଏକି କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପ୍ରାଇମ କ୍ୱିନ୍, ଚିଫ କ୍ୱିନ୍। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଆର୍କିଟେକ୍ଚର ଏ ମନ୍ଦିର ତିଆରି ହେଇଛି। ରୁକ୍ମିଣୀ ଆଉ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ସବୁ ପାଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ସ ମଧ୍ୟ ସେଠି ପେଣ୍ଟିଂ କରାହେଇଛି। 12 ଶତାବ୍ଦ, ମାନେ 1100ରେ ମନ୍ଦିର ତିଆରି ହେଇଛି। ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ ନାଇଁ? ଓକେ, ଆଉ ଜଣେ ପଢା ଏଟା। ଶିବ ଭକ୍ତ କିଏ ଅଛ ଏଠି? Hare Krishna, Prabhu. ପଢ। It is one of the 12 Jyotirlings which are considered most auspicious to worship and to have wonderful darshan. Long ago, there was a great devotee of Lord Shankara of the name Nagesh, and he would make out of sand the Shivlingas and worship at this place. But there was a very demonic person of the name Darakasura, and he very much criticized and condemned Nagesh of his devotion to Lord Shiva. And one day, in great anger, he came to kill. At that time, Nagesh tried to defend himself, but he was helpless against this powerful Asura. And just then, Lord Shiva came out of this simple sandlinga and personally appeared and destroyed the demon and saved his devotee. And he gave a benediction to Nagesh that he would manifest himself in a form of linga in this very place, and he would fulfill all the desires of which, of course, is simply love and devotion of his supreme Lord. So, since that time, this self manifested Shivalinga, Nageshwar Mahadev, is worshipped by great personalities. Vaishnava, Nam Yatha Sambhu. It is explained in Srimad Bhagavatam that the greatest of all literatures is the Srimad Bhagavatam. The greatest of all rivers is the Gangesh, and the greatest of all Vaishnavas is Lord Shiva. And the devotees know that in order to approach Lord Krishna, it is essential to get the blessings of Lord Shiva. Just as in Vrindavan, we find Maharaj Vrishabhanu by worshipping Kameshwar Mahadev. It is explained that Srimati Radharani was born and his daughter, and Parjanya, the grandfather of Lord Krishna, is Nandagam. He also worshipped Lord Shiva, and as a result, Krishna became his grandson, the son of Nanda Maharaj. So the devotees in the mood of worship pray to the greatest expansion of the Lord Narayan, that by the supreme glorious mercy, he grant us the proper consciousness to engage in pure devotional service to Sri Sri Radha Krishna. Also in Vrindavan, there is Gopeshwar Mahadev Mandir, and all Brajavasis worship the divine form of Lord Shiva for the purpose of entering into the arena of loving devotional service to Krishna. ନାଗେଶ୍ୱର ମହାଦେବ ଏଠି। ଶିବ ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛି ଏଠି। ଏଠି କାହାର ଗୋଟେ ଫଟୋ ଅଛି, ଗୋଟେ ବାଘର ଆସନ ଉପରେ ବସିଛନ୍ତି। ବିଗ୍ ଡିଟି ଅଫ ଲର୍ଡ ଶିବ।
तो ये जो नागेश्वर महादेव 12टा ज्योतिर्लिंग अच्छी बहुत बड़ बड़ सब यू नो हु नोस जानছো 12टा ज्योतिर्लिंग को हाँ ये किसी कहूनी No. तो ये किसी ज्योतिर्लिंग अच्छी बहुत पूर्वरु जोटा मोस्ट ऑस्पिशियस तो बहुत आगुरु गोटे शंकर जने भक्त थिले नागेश बोली जहाँ ना रे ज्योतिर्लिंग हम नाटा तो सीए कौन करे ना बाली रे शिवलिंग तैयारी करे आउ एई जगह रे तांको पूजा करे सेई समय रे गोटे असुर थिला ता ना दरकासुर तो से दरकासुर ये बहुत माने क्रिटिसाइज करे आ आकु हैरान करे नागेश को भक्ति करबा को दिएनी हम्म ताकु निंदा करे ताकु मारिया को आसला गोटे दिन ये तो सेई समय नागेश हम्म आउ माने टायर्ड टू डिफेंड हिमसेल्फ से इच्छा कलेनी एते केते तांको बंचेबे निजको तो से हेल्पलेसली माने भगवान को आश्रय नेले आ से समय रे शिव केम आउट ऑफ दिस सैंडलिंग शिवजी निजे ही स्वयं बाली लिंग रु बाहरले आ पर्सनली से असुर को समाप्त करिकी तांको भक्त को रक्षा कले तो दरकासुर को बद्ध करिकी नागेश को बंचेले सेठी तो से नागेश को सेठी आशीर्वाद देले जे मु एठी मैनिफेस्ट करिवि एई जगह रे सब बेले पई आ समस्त भक्त मानक हृदय वांछा पूर्ण करिवि गेट रेडी विथ योर डिजायर्स कौन मागिबो बट कौन मागिबो एटा मागिबो सिंपल लव एंड डिवोशन टू हिज सुप्रीम लॉर्ड जे भगवान को प्रति हमर केमती भक्ति आ भल पाइबा रहू बा बढ़ू सो सेई दिनरु ए सेल्फ मैनिफेस्टेड शिवलिंग नागेश्वर महादेव रूप रे अछंती जे कि वैष्णव नाम यथा शंभु भागवतम रे कहैछि जे समस्त शास्त्र मध्य रे जेटा भागवत सार ग्रेटेस्ट ऑफ निम्न गा नाम यथा गंगा वैष्णव नाम यथा शंभु गोटे श्लोक अछि 12th कैंटर जेमती नदी मान भीतर गंगा श्रेष्ठ सेमती वैष्णव मान भीतर शिवजी श्रेष्ठ पुराण नाम जेमती ए पुराण पुराण मान भीतर जेमती भागवत पुराण तो ये तो डिवोटीज नो डिवोटी मैंने जानते जे इन ऑर्डर टू अप्रोच लॉर्ड कृष्ण टू गेट कृष्ण ब्लेसिंग तो आम मैंने कहीं शिवजी पाक जाऊे आम कौन शिवंक तीर्थ सब दर्शन करा जाऊे ना आम सब जगह जाऊे व्हिच इज इन रिलेशन टू कृष्ण जो जो कृष्ण संबंधी किसी लीला से मैंने जाऊे बिकज शिवजी कौन कृष्ण जन महान भक्त जमती वृंदावन रे हम देखिवा वृषभानु वर्शिप करथिले कामेश्वर महादेव को आ श्रीमती राधाराणी तांकर पुत्री रूप जन्म होइछंती तापरे पर्जन्य कृष्णकर जे जेजे तो कृष्णकर जेजे नंदग्राम रे भी शिवजी को पूजा करथिले जा फले कि कृष्ण को से तांकर नाती रूप पाइले तो पर्जन्य मध्य शिवजी वर्शिप करछंती वृषभानु मध्य वर्शिप करछंती नंदमाया वर्शिप करछंती शिवरात्रि ऑब्जर्व करछंती कृष्ण भोग लिखाई से भक्त माने भी एई मूड रे वर्शिप करंती एई जो एक्सपेंशन को आउ बाय सुप्रीम ग्लोरियस मर्सी ग्रांट अस हमर कोन हमर इच्छा थाए भक्त मानकर शिवजी पाखरे जे हमर प्रॉपर कॉन्शियसनेस से हमें किपरि भगवान को सेवा करि परिबा प्योर डिवोशनल सर्विस जेमती वृंदावन में गोपेश्वर महादेव यू कंटिन्यू समबडी हरे कृष्ण प्रभु जी।
बुझिल तो वृंदावन में गोपेश्वर महादेव एवं अन्य ब्रजवासी मैंने शिवजी को पूजा करती कौन पाई ताकि से कृष्ण को भक्ति भल भाव करें। यहाँ नागेश्वर महादेव मंदिर बहुत सुंदर एटा शिवजी विग्रह जो पुलकित फोटो उठेब। हरे कृष्ण। So we are about to complete Dwarka pastimes. ISKCON द्वारका मध्य रही जो आम रहा तार अपोजिट ISKCON द्वारका बहुत सुंदर जगह 1996 रे खोला 10 रूम बिल्डिंग 3 minutes वॉक फ्रॉम द्वारकाधीश टेम्पल राधा श्याम सुंदर विग्रह रही। Visitors Dwarka from within Gujarat. City dwellers tend to visit on weekend. Weekend रे जाती बेसी city dwellers. आमे किंतु weekday रे पहुंचिया when they are free from work, whereas villagers go at any time according to their farming schedule. Villagers traditionally walk to Dwarka in groups, bringing beautiful ornate, brightly colored flags of various design. जो flag गुड़ा सब घोड़े की फैन है ये कोटले तेरे कोटले कोटले The groups present the flags to temple and then perform the pious act of feeding group of brahmanas. When pilgrims see their flags flown over the temple, they feel very satisfaction. Change the flags, the temple worker must climb on the top of the temple spire. It's long way, it's 235 feet high. There is usually a strong wind, but the workers don't seem to mind. तो सब सेवक मैंने ऊपर जाई पताका लगे था। तो यह सुंदर द्वारका सहर आम जीवा समस्ते कृष्ण बलराम कृपारू शिल प्रभुपाद कृपारू ठीक अच्छे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। जय जगत गुरु शिल प्रभुपाद की जय। बहुत भक्त वृंद की जय। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण गुरुजी प्रणाम। हरे कृष्णा प्रभु जी धन्यवाद हरे प्रणाम। कृष्ण। धन्यवाद प्रणाम। हरे कृष्ण। धन्यवाद प्रणाम।